I le talitonuga i lenei taeao, lele ua to'a i fanua le sa o le Afioga i le Taitaifono, ae a le paia ma le mamalu o le Vaega Faaupufai i lenei taeao. E i ai lo matou talitonuga, o lele o le a se i maea ona lagi le vii o le saolotoga o le tatou Malo, ia ona amata lea o le tatou sauniga ma lafo atu i le aufaigaluega paia a le Atua aua se tatou sauniga puupuu i lenei taeao mo le faamoemoe. Ia, o le matou tala lea ma le agaga faaaloalo. Ia, valaau atu ma le agaga faaaloalo, tatou laulau tutu mai luga. Samoa tulai ma sisi ia lau fua lau palelea. Samoa tulai ma sisi ia lau fua lau palelea. Vaai na fesu o lo o agiagia ai, o le faailoga lea o Iesu na maliu mo Samoa, o Samoa e tumau. Lau pule e faavavau, aua e te fefe o ni Atua lo ta faavae, o lo ta saolotoga. Samoa tulai ua agiagia lau fua lau palelea. Ia, alaala mai i lalo, paia ma le mamalu o le tatou itumalo. Ia, e i ai lo matou talitonuga i lenei taeao, se taimi ona avatu lea o sa matou tala, ia, ae o le a lafo atu loa i le paia o le aufaigaluega a le Atua, ia, aua lenei aso ma le faamoemoe pei ona tatou mafuta. A na fa, aumai se panti lapoa e viia le Atua o lea ua taunuu le faamoemoe o le tatou itumalo. Vaeane le alaala atu o le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai, aemaise tootoo o Samoa, faasauni atu aua le faalagamaea a o le tofiga mai le lagi, aua ni taitai mo le lelei o le tatou atunuu o Samoa. Omaia se i o tatou tapuai atu i le Atua. Ieova e, o ai ea e nofo i lou fale fetāfai? Ua na o le savali i le amiotonu ma sao lana amio. Aua e sili lo matou anaana i le Atua, nai lo le anaana i le tagata. Amene. Afio maia lou Agaga Paia, o le Agaga o le saolotoga, o le Agaga o le filemu, o le Agaga o le matagofie. Se i taitoaluaina le faamoemoe o lou itumalo a o taitai ua tuuina atu aua au tofiga mo Samoa. E taitoaluaina lenei faamoemoe ina ia iu i le manuia, foi le viiga ia te oe. Amene. O le a tatou vivii atu i le viiga ua saunia. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua e maua mai le Tusi o le Evagelia a Mareko. Mataupu e 9 ou te fia faitauina nai fuaiupu 33 seia faagata i le 35. Ua oo ia i Kapanaomi, sa i le fale, ona fesili lea o ia ia te i latou, pe sea na outou fefinauai ai i le ala. A o i latou ua faalologo, auā sa latou fefinauai i le ala po ai o i latou e sili. Ua nofo ia i lalo, ua valaau atu lea ia le toatino 12, ua fetalai atu ia te i latou, afai e fia muamua se tasi, ia avea o ia ma mulimuli i tagata uma, ma auauna i tagata uma. Faamanuia mai le Atua i le folafolaina ma le faitauina o Lana Afioga Paia, ma ia tumau ia te Ia Lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau faavavau lava. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua o le Tama, le Atua o le Alo ma le Atua o le Agaga Paia. Ia malie ia te oe upu o lou gutu ma mafaufauga o lou loto Ieova e. Tau ia ina faaaogaina le faatauvaa o lau auauna, faaleo lou finagalo i taitai o lou atunuu. Ae a le itumalo ma Samoa ua faafofoga mai, ona o oe Iesu. Amene. E muamua ona momoli le faafetai i le Vaega Faaupufai lau Susuga i le Taitai aemaise le Komiti i le amanaia o se faatauvaa e faia se tatou lotu puupuu ae fai ma fofoga o le Atua aua se upu faamalosi. Avea ai lou leo e fai ma fofoga o le auuso Ekalesia e valu i totonu o Fasitooutai, ae a malumalu tapuai e fia o le itumalo o Aana 4, e fai ai le leo o au nei o Potifara Vaimoa Asa mai Salelesi, o le agaia le tupu o Samoa, le Ekalesia Upu o le Ola e fai se vaivai e fofoga ai le feau mo le Vaega Faaupufai, a o nisi foi o Vaega Faaupufai o lo o faalogologo ma faafofoga mai. O Samoa o le atunuu malaga, e malaga nuu, e malaga itumalo, e malaga ekalesia, e malaga aiga. Masani Samoa o e ua taitaia, tu i le foe e taitai le folauga o se faigamalaga. A oo loa ina lutaluta pe ua i ai se mea e tupu i le faigamalaga, a ua faapea ane le taitai malaga, afe ane, mapu ane i se maota. Aso ia e tau le faagoia maota o Samoa ma Laoa. O le fesili, aisea ua faaafe ai le malaga? Aisea ua tofa ai le taitai malaga se i faaafe? Tofa toeaiina se i teu le malaga, se i toe fofola se fala, se i toe fale avatu aumai, teu se faaletonu, toe faaauau le malaga. E faapena foliga o le tala lea sa tatou faitauina. Le faigamalaga a Iesu e aga atu, ua sauni o ia ma ona tiga e tuuina atu i lima o tagata e faasatauro. Peitai, ua taia i le faalogo ma le faafofoga a Iesu Keriso, ua femisaai i le ala le ausoo. Ua femisa i le ala le ausoo. Fai mai lea o le upu a Iesu, faamatala le fai evagelia, sa i Kapanaomi o ia ona afe lea ma nofo i lalo o le fale. Sa i le fale o ia, o le tofa lea a le Atua, e le manao e tuutuuloa le faigamalaga a lona ausoo, a o lo o i ai se mea o tupu i le faigamalaga. Se i faanonofo i lalo, se i toe fale fofola le fala avatu, aumai, teu se faaletonu, toe faaauau le malaga ina ia tau i manu mea uma. Leaga o tagata nei ua mulimuli ma soo nei, o tagata ua filifilia e le Atua. E malu ai le nuu o le Atua, e fai ma taimuaga o le nuu o le Atua. O mea latou te faia, e soli vae ai alo ma fanau o le nuu o le Atua mo le manuia. E i ai le manatu i le taeao lenei, ua loa na silafia, sa tatou feiloai ma le susuga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai i le hall la i o a Velutai. Uma ona to i ai a outou faamanuiaga, uma ona tuu i ai, omai ina o, manuia le malaga, manuia le nofoaiga. Ua a nei? Misa i le ala. Le iloa po o fea le isi vaega lea na omai muamua tatou talanoa. A o le mea lea e manaia ai le feau o le talalelei, o le feau lava ia le talalelei ma le tuualalo a Aana uso a auauna ma fatafaitaulaga e fia i totonu o le Falefitu ma le paia o le Aitulagi, e le tu se Vaega Faaupufai. O le feau o le talalelei e teuala, e teumasei, e le faapitotasi manu i le feau o le talalelei. O le talalelei o ia e tu i le va o uso e masei. Laauli ma le Vaega Faaupufai, malo fai o le faiva. Atonu o lea ua toe faaafe outou e le Atua i le itumalo. Lea ua uma outou foi mai Savaii. Ua to manu o faamanuiaga mo outou ma le Vaega Faaupufai. Lea ua outou foi mai nei, se i toe fofola le tatou fala. Se i toe avatu aumai se finagalo o le itumalo Aana 4, teu se faaletonu. Leaga o le finagalo lea o le Atua. Ma o lau tuualalo foi lea i lau susuga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, o le tuualalo o le talalelei, a to ni manu e toe tulai mai le Vaega Faaupufai, Laauli faamolemole, teu lo outou va. Tou te toe fiu e fai se mea, o la foi e faalogologo mai isi Vaega Faaupufai, ae a le faia le mea lea e fai mai ai Iesu, o se fia sili mulimuli, o se fia pule auauna, ua faigata ona o i lalo tagata. Faigata. A o le tuualalo lea Laauli faamolemole, o la foi e faafofoga mai Fiame, faafofoga mai Tuilaepa, le a le filiga le tofa a le Atua, o ai o le a tulai i le foe? Afai o le FAST, faamolemole, teu lo outou va nonofo i le Maota Fono o Samoa. O le Tulafono o le mea e limataitaiina ai le tagata, a o le Samoa e teu i le alofa, e faavae i le Atua mea uma, ina ia lelei le saofaiga ma mapo le saofaiga a Samoa i lona Maota Fono. E le toe faia ni viiga pe matou te toe fatu ni viiga o lau Afioga ma le Vaega Faaupufai. Lea ua e silasila atu i le susu mai o le itumalo e lalago le faamoemoe, ae faafetai o le tofa lea a le Atua se i toe faale. O le matou nuu e ta ai le i'a lea o le atule, e iloa e le iu sui o le itumalo ana maa latou ia e omai mai o ia ma le si o matou le tuafafine lea o Toomata. O le matou i'a la, e o tautai e fagota, pe fia sefulu tautai e aleaga, e le mafai ona ae i uta se vaa, se tautai, ae le i omai uma vaa ma tautai sa latou saili ma fua ma e faaepa i le aloalo ma le gataifale. O ai lava la le tautai e asa le faiva e le i lalaoa le liu o lona vaa, ona omai lea o vaa ua piioa ma piiama, ona faasoa lea o i'a. O ai lava le tautai e le i lalaoa, e lalaoa i i le faasoa lea. E i ai le manatu, a faapena le tofa ma le faautautaga, o ai ua vaivai, o le faasoa lava. E i ai taimi e one ai manatu o le isi taitai, a o le faasoa ma le aleaga a tautai ma taitai o tofi o itumalo, e maua ai manu e faaauau lau folauga. O le tuualalo lea i le talalelei. Iesu Keriso, o Ia o le ta'i o mea uma, a o ona vae ma ona aao i le talalelei, aua Samoa ma le Vaega Faaupufai aemaise le lumanai o Samoa, Laauli, o lau susuga i le Taitai, Fiame o le Taitai, Tuilaepa o le Taitai. E fai atu lau tala lea, a outou toe lelei, ua faigofie foi Samoa. E le toe tauasaina ala o le gata, ua iloga mea uma na outou taumafaia mai ai lo tatou atunuu. Peitai, o mea e tutupu i le folauga. Le itumalo, ia mau le toovae, ia tatou vaavaai i le Atua e fili mai ni taitai o si o tatou atunuu. Aumai se pati mo le Vaega Faaupufai ua tatou feiloai i le taeao lenei. Ia foi ma tumau atu lou viiga, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ina ua uma ona e faaaogaina le faatauvaa e faaoo lau feau i ou taitai, aua o lou finagalo lea ia nofo fealofani ou lava tagata. Taitai ia ua alaala atu feiloai ma le itumalo, le Atua e, ia faia lou finagalo aua lava o matou loto. Ia i luga o le taitai nei le manuia oe le Atua le Tama, aemaise sui uma o le itumalo Savaii ma Upolu nei, ia i ai ou manuia, ia toa pea lo latou vaai ma taula ia te oe mea uma, e manuia ai faiva o le Vaega Faaupufai. Faamanuia i taitai uma a Samoa ma le filiga ma le tapena atu o le faiga palota. Faamanuia i le itumalo, faamanuia i so o se Samoa o faafofoga mai i atunuu e mamao, ia i ai lou agalelei, ia toa pea le tai, ia i ai lou filemu. Matou sii faatasi lenei faamoemoe ia te oe, e manuia ai mea uma matou te faia. Ona o lou suafa Iesu ua matou ole ma valaau atu ai. Amene. Amene. O lea ua maea ona toto le niu i le tuaoi, molimoli foi laau i Fogaa, ia aua lo tatou vatapuia ma le Tapaau Sili o le lagi, lo tatou Atua Silisili Ese. Ua lele foi le ti'a a le aiga Sa Levi, o lea ua ulufale i faitotoa o le Nofoalii paia o le Atua, e momoli i ai lo tatou faamoemoe i le aso. E fai ai au ma sui o le Taitaifono, ae tainane foi le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ma sui faaolioli foi o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e momoli atu ai le faafetai ma le faamalo i lau Susuga i le Taitai o le Sauniga. Faafetai mo le upu timai ma lou faaoloolomaau foi, aua o lea ua pai lava le feau i tuluiga o Samoa i so o se tafa. Faafetai foi i le upu faamalosiau, a o faamanuiaga foi, ia aua le faamoemoe ma Samoa atoa. O le matou tatalo, agalelei le Atua, ia saga faatumu pea lau utu i le Agaga Paia ma foai le malosi o le tino ma le mafaufau, ia aua lou feagai ai ma le tauasuina o le vai o le ola i totonu o afioaga ma le itumalo, ia aemaise foi le Ekalesia. Ia ona aveave lea o sa matou faamatalaga, e matou te talitonu lava, o galuega a le Atua e le totogia, aua e le mafai e le tama o aiga ma le oa ona faafetauiai le agalelei ma le agaalofa o le Atua. Lea la i lenei taimi, na o se meaalofa faatauvaa, tau lava ina ia talamasinei ai lenei taeao ma le maliu mai o le Afioga i le Taitaifono, sii mai foi le fala siigata o le sui faaolioli o le Aiga o le Faatuatua Samoa ua Tasi, aua o lea ua tatou feiloai i le maota o le galuega, o le maota ua paia. Faapea lea, lau Susuga i le Taitai, o le meaalofa lenei sa saunia e le Taitaifono ia ma le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo lau susuga, $500. Ua i ai foi le meaalofa saunia foi e le Afioga i le Taitaifono ma le tatou aiga, ia, mo le susuga ia Elika Mulitalo, ua i ai le teutusi e $300. Lau Susuga i le Aoao Fesoasoani Saemo Kili, ia o le meaalofa lenei, ua faateutusi atu le $200. Lau Susuga i le Epikopo, ua i ai foi le meaalofa, $300 i le teutusi. O le meaalofa foi lenei ua saunia le Afioga i le Taitaifono ma le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, faateutusi le $300. O le susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia Penitekoso, faamalulu atu. Ia, o le susuga i le faafeagaiga ia Asofitu, o le Ekalesia Asofitu, $300 meaalofa. O le faafeagaiga o le Ekalesia Asofitu Aso Sa, $300 le meaalofa. O le susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia Metotisi, ia o le meaalofa lenei e $300 faateutusi atu. Ia, le faafeagaiga a le Ekalesia Katoliko, ia, $300 le meaalofa ua faateutusi. Ia, ua to'ia le laulau, o le teutusi lenei na faameaalofa mai e le Afioga ia Mulipola Anarosa Molioo, o le tatou sui faaolioli mai le itumalo o Palauli 1, auina atu lea mo le susuga i le faafeagaiga ia Eric Mulitalo ma le faletua ia Amata o le Ekalesia EFKS, ua i ai le $200. Ma momoli atu ai moomooga alofa i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ona o lea e tuua le galuega ae fai le faamalologa. Ia, se i lau atu pea le tusi lea. Meaalofa mo le susuga i le faafeagaiga EFKS, Elika Mulitalo, tauala mai lea i le tofa ia Ape Leulumoega Sofara. Ia, ma momoli ai ma alofaaga mo le susuga i le faafeagaiga ia Moe Tauti ma le Ekalesia EFKS Cranbourne i Ausetalia, $300. Mai se tatou patupatu. O le isi meaalofa lenei mo Pastor Peato o le Ekalesia Aso Fitu, tauala mai i le susuga i le Moeleoi Vaimalae, le tofa ia Asiata Tuasivi, o le sui faaolioli o le itumalo o Satupaitea, $200. O le meaalofa mai ia Fata Ryan Schuster mo le afioga i le Tiakono ia Mikaele o le Ia, o le isi a tatou meaalofa lenei, tauala mai i le tofa ia Fata Ryan Schuster mo le afioga i le Tiakono ia Mikaele, o le lupe faalele a Aiga Gaufaleai ma le susuga ia Tuisamau, ia, $200, afioga i le Tiakono. O le meaalofa mai ia Pauga Teomatavui Ruafaleau. Ia. Sui mo Taitai e tai 200. O le isi foi lea tatou meaalofa tauala mai i le tatou sui faaolioli, le afioga ia Pauga Teomatavui Luafalealo Fata Pauga, o le sui faaolioli o le itumalo Vaimauga 1. Ia, mo le taitai o le sauniga e $200. Ma le sila faifeau tupe. O le faafeagaiga a le Ekalesia Katoliko e $200. Ia ma le kopo. Ia, o le susuga i le Epikopo o le Ekalesia Iesu i Aso e Gata ai e $200. O Asiata Asiata Charles la tu e mo motu faifeau worship center e 200. Asiaka. Ave ia. Asiata Charles la tu e le lai mo motu e faifeau faifeau sa Faifeau Assembly AUT. Ia, ua toe i ai foi le isi a tatou meaalofa lea e tauala mai i le tofa ia Asiata Josh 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 Asiata Josh. Ai? Asiata Josh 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 Joshua. Ia. Joshua. Ia, e tauala atu i le faafeagaiga o le Ekalesia Assembly of God, $200. O le meaalofa mai ia Fuimaono sui faaolioli mo faifeau Metotisi faifeau Metotisi. Ia, o le meaalofa foi lenei e tauala mai i le afioga ia Fuimaono Maiava, o le sui faaolioli o le itumalo Falealili 2. Ia, mo le susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia Katoliko, $200. Metotisi Ekalesia Metotisi. Faamalulu atu, o le Ekalesia Metotisi, $200. Ua uma. Ia. E mo motu Ekalesia worship center motu leaga la ua ese Ia, e i ai le faamalulu atu. O le toe faasaoga o le meaalofa lea sa tauala mai ia Asiata Iosua, ia, e mo le faafeagaiga o le worship center. O le worship center. Faamalulu atu, susuga i faafeagaiga. Mo le tiakono Katoliko mai ia Mulipola Worship. Ia, o le teutusi mai le afioga Mulipola Anarosa Molioale, ia, aua le sui faaolioli o le itumalo Palauli 1, ia, mo le tiakono le Ekalesia Katoliko e $200. O le faifeau AOG mai Okilagi Niu Sila o Lei. O le meaalofa lea mai le Vaega Faaupufai. Tau le Vaega Faaupufai. Mai ai? Mai le Vaega Faaupufai. Ia, o le tatou teutusi lenei o le meaalofa, susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia AOG mai Aukilani, Niu Sila, o lo o tatou mafuta i le aso, e tauala mai i le tatou afioga i le Taitaifono, ia, ma le tatou aiga o le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi. Ia, teutusi lea. O le Toomata Nora Leota. Ia, o le meaalofa mai le Afioga ia Toomata Nora Leota, o le sui faaolioli o le itumalo o Anoamaa Nu.2, mo le Taitai o le Sauniga e $300. O le meaalofa a Paloa Stowers. O le Akogo Katoliko. No, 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 Paloa Stowers. Paloa Stowers. Paloa. Paloa, ia. Mea mulimuli lea. Ia, o le tatou meaalofa mulimuli. E sa ao i ai le susuga ia Paloa Stowers mo le afioga i le Tiakono o le Ekalesia Katoliko e $100. $200. O le isi mo le Assembly of God, Assembly of God. O ia mai, o ia mai. Mai le Vaega Faaupufai, mai le Vaega Faaupufai. Ia, o le a solo mai lava meaalofa, e faigata le galuega a le Alii. O le meaalofa lenei, tauala mai i le Afioga i le Taitaifono, ia ma le tatou aiga o Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, mo le faafeagaiga valaaulia o le Family of God. Teutusi lea. Ia, toe faaali mai se tatou fiafia i le pati. Maea lea vaega. Ae ou te le i utufia le vaita ma le vaimoea sa mamoo i ai Tagaloa le folasa, ou te muamua ona ou faapoipoi lilia i paia ma mamalu o le taeao, aua le maualuga o le itumalo. Aana Nu.4, o lea ua taualuga ai le savaliga a le tatou aiga i Aana. Paia ma usa o le maualuga o le a matou oo i ai, leaga e faigata lo matou ava tele i le itumalo. Mai lava i Fasitootai, Vailuutai, Faleatiu seia paia Satupuala, ia e matou te faatulou, matou te faatulou i paia o le nofo a faafeagaiga a le itumalo, i so o se fatafaitaulaga i totonu o le tatou itumalo, o lo outou asuasuina le vai o le ola, ma outou faaoloolomaau, ia aua manuia o le itumalo. Tulouna la paia o maota e fia, malaefono e fia, ae tainane laoa o le mamalu o le itumalo. Ou te faatulou i le paia aua le Aiga Taulagi, tainane le Maopu o le Tuiaana ma le mamalu i le Falefitu. Ou te faatulou foi aua le paia i Aiga ma le Taufia ma le mamalu i le Faleaana. Ou te faatulou foi aua paia i le afio o le Saoalii ma le Aiga Satuala, Tausivaatele, aua oe le Laau na Fausia ma le mamalu i le Faleaana. Paia ia o le itumalo o Sausaugata. A ou liliu mai i le itu o le vai, o lea ua faalepa le sa o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Sa tuutuu laau mamao mai, le maliu mai o le Afioga i le Taitaifono, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, susu mai foi le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Fono i Tiafau, o le Malae o le Faautugatagi a Samoa, le Susuga i le Papaliitele. Afifio mai sui faaolioli o itumalo e 51 o Samoa, sii o latou aao e fai ma avefua o le vaega lo tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ia aua le faiga filifiliga a lo tatou atunuu, o lea ua faitau aso. Paia la ma mamalu ia e nuunuu atu faatini o tausala. E matou te fia pai foi i le tapuaiga a Samoa, aua Tama ma Aiga, o Aiga ma o latou Tama, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae a paia o le tatou motu Sasae o lo o faapea foi ona feula mai le mulila ma taputapuaia faiva o le Malo Tutoatasi, aua Faatuiolemotu ma le Laau Amotasi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Tama o le Manuatele ma Tootoo o le Faleula. Matou te fia pai foi i le tapuaiga a Samoa o lo o faapea ona tui mai le mulipapaga i atunuu i fafo ma taputapuaia le alofaiva o Samoa i lana faiga filifiliga. O paia la ia ma mamalu o lea ua i inei i le Maota o le galuega, o lea ua tatou laulua fesilafai ai i lenei taeao, ae avea le leo o Palauli e molimolia sa matou faatalofa aloaia i lo tatou taeao na liugalua. Momoli atu la matou faafetai i lo outou tofa faatupu, a o le faautautaga loloto na ae, lea ua outou tali mai se faatalaula atu a le Afioga i le Taitaifono, ia ae tainane foi le susuga i le Papalii Tele o le Fofoga Fetalai o le Maota, ia ma sui faaolioli o le tatou aiga o le Faatuatua Samoa ua tasi. O lea ua maea ona o tatou o i le Atua i lenei taeao, ma e leai se vaipanoa o le itumalo e le i pai i ai le faamanuiaga a le susuga i le faafeagaiga. Faapea lea, e le tele sa matou upu, tau lava ina o matou faapea atu, ia, afifio maia ma tala mai aao o le paia lasilasi o le itumalo, tainane le tala lea i ao faalupega i susuga i faafeagaiga galulue o le itumalo. Ia, ona faapea lea o sa matou leo, Tuna'i ma le paia o le itumalo, o le avanoa lenei e tuuina atu, ia, aua se ava faatali a lo tatou itumalo. Ia, ma le agaga o le faaaloalo. Faafetai. O lea ua uma ona paepaeulufanua sa ma faiga o le itumalo, a ua uma foi ona sii le taulaga i le Atua, ua mua mea i Matautusa, upu o le ola, upu e to matauina ai le faamoemoe o lenei aso. Ua i le Atua la le faamoemoe. Fetalai Palauli, fofoga taumoli aua le afifio mai o lau Afioga i le Taitaifono, le maualuga o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lea ua poto i futiafu e tasi i gataifusi nei o lo o i ai le tupua o lo o punouai ai na taeao na lua i ai le talalelei, Susu Erika ma le faletua, ae tainane le mamalu o le maualuga o le aufaigaluega totofi a le Atua aua Fasitoouta. Faapea lea o se tala, ia, matou sa matou talitali i le taimi na poloaiina ai matou o le 8 tatou te feiloai ai. Matou te manumanu foi i lo outou taimi, matou te popole foi ne i o matou faoa se sekone, ona le maea lea o fuafuaga a lau Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai aua lenei aso ma le faamoemoe. Ui o lea, Laauli ma le Vaega Faaupufai, o lea ua poto le itumalo o Aana Alofi Nu.4. So o se faigamea Samoa, e i ai lava mea e muamua ona fai. Ua outou faafeiloai mai i se faautautaga oo aua le fetalaiga ia Palauli-o-le-Pule. Ia, ae ao foi ona matou faafeiloai i lo tatou avafatafata i le tu ma le aganuu ma lo tatou nonofo ai. Faapea lea, ia, tulai lava se tama, se i saili se ava aua le faamoemoe o lenei aso. Amio ava o le ipu o le paia o le aufaigaluega. Se matua feei o Fasitoouta lea e fai ai. Ua uma ava o le aufaigaluega? Amia se ava o le se ipu o le Aiga Taulagi. Ia. Falefitu, se ava aua le faamoemoe o lenei aso. Ia leaga o Fogalefatu lea tatou te galulue ai, tua o Maauga ma Nuuausala. Tatou itumalo, ia, maia se tatou ava aua le faamoemoe o lenei aso. Faafetai. Faafetai Talimatasi. E i ai se isi ava e ese mai ia Talimatasi o le itumalo? Se aua le aumaia gugu tatou ava. A aumai gugu loa lona uiga e palaai. E i ai se ava o Vaili o i? A? Ia, aua a oo foi i le taimi mulimuli e selesele ai le tugase, ia, e le faigofie foi i le Falefitu. Ui o lea, ia, toso le tama i lona aiga. Fai mai upu e fai faiva o le gataifale, a tali peau le tautai, ona popoe lea o le auvaa. Ae le tioa se lilia se siuleo ina ua faalogo le iuleo. Fai mai ua paia ma mamalu o lenei taeao. Ua mafua ai ona ou tu le to ae maniti tino i pisaga e pei o upu e fai i Atua. Mafua i se a? Leaga o lea ua afifio mai le paia o le itumalo. Ua alaala pou o lauga, ua susu tamasa o le lagi. O upu foi e fai i le Vaifagaloa ma ona atufalega, fai mai ua tafia pai afao ae faigata oe Malata. Mafua i se a? Leaga o lea ua faafeagai segaula. Ua fetaui fola i Saotupu e pei o upu e fai i le taisamasama o le Tuimanua. O upu foi e fai i le paepaevalu o le Tuimanua, fai mai a sii se vae tulou, a sii se lima tulou, lea ua nofoia Sua ma Auoloolo. Ua afio mai le paia o tatou itumalo Aana Numera 4. Afio lava lea aua le Aiga Taulagi, alaalatai le Falefitu ma Tutuila ma le la Usoga ma Fasitoo. Ua mamalu le mea nei, aua o lea ua afio le Telemaaga ma faapea le feloai vao, Tagaloa sa ma le Taofia, alaalatai Talimatasi ma le Faleaana. A ua pau le tuaau ma Fuamatu, aua lea ua afio le Tolepaialii ma Satuala, alaalatai Vaili, le Lauki na Laulelei ma le Faleaana. E le tioa saa i Fogaa le Sagalala, aua lea ua afio mai le afioga Lauli o le Malietoa, faapea le afioga i le Palikele o le Fofoga Fetalai. Ae a le paia maualuga o le Aiga o le Faatuatua Samoa ua tasi. Paia lava lea aua Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Tama ma Aiga, o Aiga ma latou Tama. Na manatu le ufiu, a se ua atoa Samoa. Manatu lea o le a ou loto seu i ulugalu, po ou te lafo i ulufala, ae o le a ou lafo i ulupaga e pei o upu e fai i le Maota o Lii. Leaga ua sousou le vasa, ua maualuga atutia ma tatumauga, ona o le usu faaaloalo a le paia o le tatou itumalo. Manatu lea, faanofoia sou nofoaga ae magalo se tautalaga. Ae se i ou tautala i ava ia. O ava velevelega, fai mai o le ava na tu i tumutumu mauga, ae lulu lona gafigafi ma le gafugafu i auvaemauga. Fai mai o le ava e mamala toe mamaga. O le ava na fai mai e magalo ona aa ae mamala ona ata. Fai mai o le ava na tutuagase, gase mai ia Fogalefatu nei, o le tua o Maauga ma Nuuausala. A o le ava sili lava ma taua, fai mai sailigamalo a Sua ma le Malietoa, ina ua o ia Nafanua, fai mai, talofa Sua, talofa le Malietoa, ua tautuaupega lo taunuu mai. Ae mai na o, o e faatali le aso 4 o Aokuso i le aso Gafua, o le a o atu i ai le vaa o le faaolataga o le vaa faaola. O le a susu atu ai Laauli ma le Malietoa ma le Vaega Faaupufai. O le a outou feiloai ma le ata o le faaolataga, ma fai mai o le talalelei e ola ai ivi, ola ai makagata, mafua ai le aso. Ona i ai lea o le manatu, o ava nei, o ava na leo ai le tupua ma Malaefono o Samoa. Tulou ia Fuifatu, o le malae leoleo e gamu lauulu ma Tuilagi, ae tu ai le lauga a Safotulafai. Tulou ia le malae o Vaituutuu, o lo o puipui e le aiga Sa Tuala, Tevaga ma Vaifale, ae tu ai le lauga a Saleaula. Tulou le malae o Finao, o lo o puipui e Lavea, le Atipouniu ma le Faasau, faapea le alii o le itu. Tulou le malae ma tia ma tiai ituau. Polo puipui e aiga o Mavaega Salafai faapea oe Tupai ma Fao. Tulou le malae faletoi. Puipui e Asiata le Vaiti ma le Vaimalae. Tulou le Maota i Vailoa. O lo o pola puipui e Palauli i lona itu, ae tu ai le lauga a Fiu leaga le malu o Vailoa. O Avaia! Tulou le malae o Mulinuu ma Sipalaka e amo lana malafuafua, o lo o puipui e Lufilufi ao Atua ma iu o Atua. Tulou le malae, Malie ma le Vaitoelau, polo puipui Tuisamau, Sagaga ma Faleata. Tulou le malae, ko e faatu nei, o le tua ma auga manu ausala, lea ua tatou poto ai i le aso, leoleo i le ulumoega ma ona too. Faapea lea o se faamatalaga, ae ua atoa tino Vakausili, ua mamalu ai ma paia lenei taeao. Ia, se age ia i ou seetaga malu lau susuga i le Taitai, faapea lau susuga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Vaega Faaupufai. O le a ou se i toe tautala i ava ia o ava sii, ava na usu faaaloalo mai ai le paia o le tatou itumalo o Aana Alofi Nu.4. O lea o le a ou faamasinoina atu. 3 lakasi, 5 lupesina, 20 matimati mai Vasa, ia ma ago gase ua matagofie ma lalelei. Ona ou faapea lea, ia o le a fai i ai le faasoa a Fiu, aua ua lava ma totoe. A saili faalumaga se tautua i lona matai, e saili la i lana tautua. Ona i ai lea o le upu a le atunuu, o le ala i le pule o le tautua. Ae a fia malo le sui faaolioli i le faiga palota, e saili i outou susuga i faafeagaiga, aua se faalumaga faaleagaga. Ona faapea lea, ia, tulai se toa. Se i tau vaai atu se ava manaia ma aulelei pei o au. Tea le ava lea o le ipu aua le susuga i le Taitai o Sauniga. Ia, o le a faasoo pea le tatou aufaigaluega leaga e faigata tama sa o le lagi. Tea le isi ava lea o le ipu aua le susuga i le faafeagaiga. Ia, faasoa ane lava oulua. Tea le isi ava lea o le ipu aua le isi faafeagaiga. Tea le isi ava lea o le ipu, faasoa atu lava aua le paia o le aufaigaluega. Ia, tea atu le isi ava o le ipu lea. Ia, ia a soo loa, ia ona fesoasoani mai lea i le galuega. Ia, tea le isi ava lea, le ipu. Paia o le tatou itumalo, e le mafai ona tuua le faaaloalo a le susuga i le Taitaifono, ia, aua le faafeagai segaula i lenei taeao. Faapea lea, ia, le ava lea o le ipu o le paia o le tatou itumalo. Ia, tea le ava ipu lea aua le susuga i le Taitai Laaulialemalietoa. Tea le ava ipu lea aua le susuga i le Fofoga Fetalai. Le lavaloa ma le aso o le tatou Vaega Faaupufai, ia, faamalulu atu, o le a magoa ava ia, leaga e umi le taualumaga o le tatou aso. Ia, le paia o le tatou itumalo, faafetai le mauava. Manuia le tatou feiloaiga ma le faasoaga i lenei aso. Manuia. Malo faafetai. Talai ava lau faautautaga Fiu. Aua. Aua se Ataiti a o se ava le tua, se ava le fogutia na afifio mai ai le taulagi aemaise foi le aufaigaluega. Maliu mai le nofo ituaiga i le Falefitu, ae a le faataalolo mai o le itumalo. Faapea lea, leaga o le tupua ma lona tapu, o nuu foi ma ona tapu. E faapena lagona o le taeao lenei ma le tatou mafutaga. Malie lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai ma le Afioga i le Fofoga Fetalai, le maualuga o le Vaega Faaupufai, ia, o le afa sekone. Se i liliu ane le Falefitu ma le itumalo, saili se gafa o le Maota, ona tatou toe laulua fesilafai ai lea. Ma le agaga o le faaaloalo. Ia, Falefitu, e i ai le talitonuga o lea e tulitulimatagau le ufi a le tamaitai aua le tofa i le Afioga i le Taitaifono. A o le maualuga foi o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Talitonu lea, ia faapupuu a tatou fuafuaga o lenei taeao. Lau fetalaiga Ligaliga, tapuai maia, o se i alo ane lenei itu o le tatou nuu, a maua se tasi ua toe liliu atu ma le faaaloalo. A Taufono, talanoa i le Taufono ua silafia oe i le Vaega Faaupufai le uso a Taufono. O fea o i ai lou finagalo? O le a faaauau e le aitua le faamoemoe o lenei aso, pe e te fia lauga foi? Faafetai mo le sivaloa o le mamalu i le Falefitu. O le agaga maualuga, ia tatou tuli lava lavaapupuu leaga e te i ua tatou le fia faalogo i le anavatau a le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai, ia a ua faoa i le tatou taimi. Ia o le a matou tapuai, alo ia manua ou faiva. Malo fetalai le aitua. E faigofie lava le manatu. Ou te fia lauga leaga o la e afio mai si ou tama o Tanuvasa Valelio. O le isi foi itu, o oe o le isi sui faaolioli o le tatou itumalo. E faapefea ona e toe lauga oe i le isi sui faaolioli? Aumai lou faatuatuaga se i ou lauga. Malo faafetai. Se o au ou te tutoatasi, a o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi lea ua omai. E leai sau Vaega Faaupufai, tutoatasi. Ia ae tapuai maia ma le agaga o le faaaloalo. Malo faafetai. Leaga o upu lava a le Falefitu e le faigofie aso faapenei. E talitonu foi e leai se faleupolu e le tapena, e ui i lea, e magumagu lo tatou taimi ae sau na alu. A ia uma le faamoemoe i le aso, ua mautinoa le itu e agai i ai lau tutoatasi. Manuia lauga. Malo faafetai. Ia, la outou pule lea. Tapuai mai Ligaliga. O le a matou tapuai. Ia, paia o le tatou Pikifoga i uta, ia lea ua tasi le pikifoga i tai ia le Aitua. Ia ae manatu, leaga ua vave le taimi, ae aumaia la outou tofa ma la outou faautaga. Ia, faatali atu ma le agaga o le faaaloalo. Faafetai Ligaliga. O lea lava lou fofoga e fai ma fofoga taumomoli aua le paia lea ua sao nei. Paia lea o le matou manatu i lenei ituaso, o aso o upu, o aso o lauga. Ae na matou faapea lea, leaga ua faatoa uma nei lava ona tali lau telefoni mai le sui faaolioli o lo o i luga, e vave le latou taimi. Ona matou faapea lea, o le a matou tapuai, alo i gafetai ia manuia tele lau fetalaiga i lenei aso. Faaaloalo, ia lau fetalaiga Mogiavago, aumaia le faautaga. Liga, lea ua e faatamua aua le taeao ma le aso, aua le tatou feiloaiga ma le Vaega Faaupufai. Ia ona faapea lea o se matou, o le a matou tapuai, manuia le fetalaiga, manuia le lauga. Ia, faafetai faaaloalo Lapa, ia Mogiavago, faaauau maia le faautaga. Ia, fai le faaaloalo Ligaliga, lea ua faafofoga le Maota, a ua filitagaga le mamalu o le nofo ituaiga le Falefitu, aua lana fatu aiga tausi. E fili se tautai aua le faamoemoe o le aso. Ona faapea lea o so matou tala, e alofa le faigamalaga ae magumagu le taimi. O le a matou tapuai, manuia lau lauga. Ia, tapuai maia ma tanuia. Aitua, lea ua tati ia te au le faamoemoe o le matou atunuu. Ia, e i ai le faautaga. Fetalaiga, toe lava o oe le Falefitu Matua lea e i ai. Pau lava lea o le mea o le a ou manatu atu ai, leaga ua e matua. O lona uiga, o le a e faauta foi i lenei aso faatagata matua. O tagata matutua, e le o toe uumi ni mea latou te faia, na o mea pupuu lava latou te faia. Pe lea, lau faautaga lele malie lau ti'a. Manuia ou faiva. Faafetai. Faaaloalo. Ia, matou te le auloa leaga e faigata le tatou itumalo, ia ae ou te iloa, tapuai maia, o lau lauga lava o la outou fetalaiga foi lena. Ia, paia i aiga, lo outou paia taulagi, ia aumaia le faatofalaiga ma le agaga o le faaaloalo. Siga o lea ua faafofoga le itumalo, aemaise le Vaega Faaupufai ma le Taitaifono i lenei taeao, lo outou sivaloa ma lo outou faataupaia. Lea la ua tasi le faafitiga leaga, fai lau fetalaiga ma fofoga taumolimoli o lenei taeao. Le so matou leo, lele malie lau tia. Tai. Ua le fetalaiga i lenei taeao. Faafetai ma manuia. Manatu lea o le a see lou sa i le taeao nei. Manatu o lea ua maea ona tapuai ma temu le fala felafoai o lo outou pati. Faamaimono le tatou itumalo. Ua alu ae alu ae fuataga o le vaatele o lea ua tasi faafitiga o lea. Lau fetalaiga o le Utaia Limalima. Manatu lea o tai sasi. Manatua le tolaga e fa le Atua. Ia e ala ai lou papa, e ui ena e ola. E uiga o lea sa. A, lea o au o tuagaga e fatu, ma maua oe. Ai ui lea. Ke, ke e faapea. O sau o sa maua. Faapea lea. E ui ia lea. A o le a pule tau tasi ma o. Ai. Ia faafetai le faaaloalo. Ua foi o le mea lena lea e tulai mai. Ia o mea e pena. Le ala lena o le tapuai mai. Aua e ese uiga o lou fetalai. A o lea ua fagana fatu lea tatou te i ai. Ia le agaga o le faaaloalo, ia tapuai maia le atunuu lea o le Palestina i le faatau. Lea ta tupu mai nei muniao i le loa ma le faatau paia. Sa asia e le uta mamao ma le uta lalata. Ae a le tofa le paia o le latou taulagi. Faapena foi ona sufi se finagalo o le itumalo. Ua alualu la fuataga o le vaatele. Lea ua tasi ia te au le faamoemoe. Upu lava i le aganuu ma le agaifanua. Pau o lea, afai matou te le tapa atu lia i uta, lona uiga e fai fua le galuega a le Falefitu. Paia i le aufaigaluega, matou te le oloa e ui lava ina ua uma le tou galuega, ae a sii lo outou aao, ona manuia lea o le leo o le tatou nuu. Tai, o paia ma sa ma faiga, lea ua uma ona pae i le Maota lenei. Mai lava i le fetalaiga Palauli, ua uma ona paepaeulufanua taeao. E oo foi i le folafolaga a le tatou ava, leai ma se mea o totoe, aua o paia na ma sa na, o lea e tumatie ai lau susuga i le Taitaifono ma le paia o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A o le paia foi lena o lea ua mamalu ai Maota ma Falealii, Aukalaga ma Fugalefatu, e afifio ai le Aiga Taulagi ma le Aiga Lua, afioga i le Matuaalii ia Tuigamala, ia ae faapea foi le mamalu i le Falefitu ma Fasitoo. Ou talitonu lea, ua maualuga le taeao galua, ona o le afifio mai ma tala mai aao. E i ai foi le matou talitonuga, leai o lo o outou naunau aua le aso. Ae matou faamalulu atu ma avatu malu i puega, o le a se ava ua tapenaina e aiga lea ma Tuigamala ma le mamalu o lenei nuu ma le itumalo. Ia, paupau ia ae oo i Faleata e pei o le upu i le faumuiga e aga i le tupufia. Talitonu lenei taeao Laauli, leaga o oe na tupuga mai ai ao o le atunuu. E moni lau tala lea o le a fai atu, leaga o gaufale ai Gatoaitele. Totogata gasosoloai ao o le lagi, e i ai faavae o Tamasale. Matou manatu lea, leai e le o se tamai aso le aso lenei. O ai au? O ai le nuu? O ai matou e afio mai ai? Matala mai aao. I Ua ou faalatalata atu lava ma le ava tele ma le faaaloalo. Ua matou manatu ma ava atu, a gasea le faautautaga oo o le Falefitu, a i ai ni ou alofa, foi Sina i futu. Afai o Aana 1, 2, 3 ma le 4 o le aiga, faafale le tatou upu i le taeao ma le aso. O le matou faataumatau atu lea ua tau la outou faaaloalo, lea foi ua faatau la outou faautugasega i le taeao ma le aso, lea ua maimoa atu Samoa, e le tau fofola so matou fala, pe sii se matalalaga o le tatou aiga lenei. Ni a fa au, tatou faasolo le polokalame, alofa atu, alofa atu i le tatou nuu ma le itumalo. Afioga i le Taitaifono, e le alo tamala le nuu nei. Matou o tumu i le faaaloalo. E ui i so matou naunau aua le aso, ia o le a faapea ona fai e tusa o le saunoaga. Tatou pilua e tusa i lou sa. Ia manuia tele le Vaega Faaupufai ma le Faigamalo. O outou mama na. Faafetai. Manuia lenei aso. E le tauisoina Tupua ma ona tapuafanua. E le tau faailoaina foi malae ma ona leo a malae. Aisea? O Samoa o le atunuu ua uma ona tofi. Ae muamua ona matou faatulou atu i le paia o le tatou taeao ma le aso, o lea ua maea ona faalele lupe o le talalelei ma le lauolive o le faaolataga. Saunoa i ai le susuga i le Taitai o le Sauniga, susuga i le Faafeagaiga ia Potifara Malu, le paia o la outou nofo a faafeagaiga, o le laau o lea ua tino le toa ma e malu ai Samoa. E i ai le upu folafola ma le feau faamanatu o le taeao lenei. Momoli lo matou agaga faafetai tele i lo outou tala ao mai, afifio mai se i vaisausauina le aso ma le faamoemoe ua matou tuutuu laau mai ai i le paia o le tatou itumalo. Faafetai mo le faamanatu, faafetai mo le faamalosiau, faafetai mo le tuualalo. Ioe, sao outou i la outou tapuaiga, o le ala lea o le matou afe mai. Matou afe mai se i tatou toe fesilafai, aumai la outou tuualalo ma la outou upu faaleagaga e poupou ai lo matou vaivai. Ae afai ua sala uta, ia tonu pea tai. Afai ua matou mau eseese i le ala, o le uiga lena o le taeao ma le aso lenei. Ae silafia e le Atua mea uma. O le a le tulaga na oo i ai le tatou feiloaiga foi i le 2021, ua uma ona outou faamanuia. Ua uma ona aumai la outou faamanuiaga i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Peitai, ese le taimi o le Atua, ese le osofai o le taimi o le tagata. A lea lava ua matou omai, la outou nofo a faafeagaiga, afai e alu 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 le Malo ae le toe malu, e malu i lo outou fale. A alu alu foi le aganuu lea e le toe malu, e malu i lo outou maota. O le ala lea o le aso. Le Falefitu, e le toe oo sa matou upu, pei ona matou fai atu. Paia o Sagameuta e tumau, aua o lea ua lipoi ai upu o le tatou itumalo. Ua uma ona matou feiloai ma Aana Alofi atoa uma. O ai aiga? Aiga Taulagi, aiga Satuala, aiga o Mavaega, o aiga tupu o Samoa e tausi vaatele ai, tausi vaatele Ape ma Tutuila, tainane le ulumoega o le uluai Tumua. Matou faapea lea, ua mavae atuvasa o tatou upu, leaga e le mafai ona tuua le tatou va tausi ma le va tapuia o Samoa o le atunuu ua uma ona tuumatamaga. O a tatou tu ia ma aga pe a tatou fesilafai i taeao faapenei. Ae faafetai Ligaliga, lau pule lea. Paia foi aua le fetalaiga ma le faatupu manatu aua Tago ia Ena, ia malo le onosai. Ua uma ona fai a ta upu, e te sau e lagolago au faamasaga lea. Faamoemoe lena ma le taeao lenei o le tatou feiloaiga. O le a fai lou leo e fai ma fofoga taumomoli o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Momoli atu ai le matou faafetai tele le tatou itumalo i ona tupu ma ona ee ma ona tapaau ma ona faleupolu. Tainane foi le paia o le itumalo i saofaiga faletua ma tausi, saoao ma tamaitai seia oo i a tatou fanau pele. Afio mai le Afioga i le Fofoga Fetalai, tainane le 20 itumalo na totoe i le tatou Vaega Faaupufai, ma le 31 o itumalo fou filifilia ua omai se i toe poupou le Maota o le atunuu. Faamalulu atu Aana Alofi Nu.4, o mea ua tutupu i le olaga ua matou feupuai i le ala. Ua matou mau eseese i le faasologa e le i uma le Nofoaiga. Faamalulu atu, asuasu atu vai malu i puega. Aisea? O i inei foi le tatou itumalo na tatou fai upu ai, matou o ai, matou mau eseese ma toasulusulu. Ui o lea, afai loa ua le maua se tasi i Tiafau, foi mai i inei i Fogalefatu, foi mai i inei i le malaetia, foi mai i inei i malae e tausi le itumalo, aua o le matou talitonuga, o i inei e maua ai le tonu mo taeao. O le ala lea le paia o le itumalo, o le omai lena a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E le toe tausaili so tatou ala i Malo pe toe fofola se fala. O le tatou itumalo, o suli moni ma suli faavae o le aiga. O la outou sui na tatou o faatasi sui ai le Malo. E le o toe na ma se laina, o tatou na tatou tutu faatasi, maua le fuainumera na faatu ai le Malo. E ui ina feeseeseaiga i le taimi mulimuli ane, na tau le tatou avega mo Samoa. E ui lava e le i uma le Nofoaiga, a o le matou talitonuga, o le Malo faaauau. O le ala lea le paia o le tatou itumalo Aana Alofi Nu.4, o le feiloaiga i le taeao lenei, o le feofoofoaiga faaleaiga. Lea ua matou omai avatu se manatu ua uma ona toe poupou ma fai. O a ni mea na lelei i le tatou 4 tausaga lea na fai nei, viia le Atua. O a ni mea ua fai ua uma, faafetai i le Alii. O a ni mea na fai e le i uma, onosai. O a ni mea e le i faia, e le uma le faiaso o le Atua, ae i ai le taeao lenei. O le taeao foi lenei o le taeao o le sailiga manogi, o le taeao o le aumaia la outou tofa. O le a le isi mea tatou te savavali i ai? Aana Alofi Nu.4, o le a le isi mea e fai i le isi 5 tausaga le lumanai? O a ni mea lelei na tatou faia? O a ni mea na aoga mo Samoa? O a ni mea na aoga mo le Ekalesia? Tatou fusifusi faatasi i le fau o Malo ma fau le tatou itumalo mo le lumanai. Lea ua saunoa le faafeagaiga, e le na o le pau lea o suli o lo o tapena mo le faiga filifiliga a Samoa. E le o nisi foi isi Vaega Faaupufai, e tatou te aiga uma lava. A o le matou mau ma le manatu, ona o tatou, sa tatou militino ma faifeagaiga faatasi. O le ala lea o le matou omai i le aso. Ae matou te le i gagana se upu e tasi e folasia le tatou anavatau, e muamua ona matou faatulou aua le lagia o le tatou afioaga nei, ona o le aafiaga o lenei faamai tuga ua tatou aafia i le taimi lenei. O lea e maua e toalua alo o le tatou itumalo lea ua aafia i le faamai o ponaivi, ua maua nei ala talu le faasilasilaga o lea ua aumai e le Soifua Maloloina. Ua matou manatu ai o le a tamuli sa matou upu agai i le anavatau, ae tatau ona fai muamua se fesoasoani i le mataupu lenei, ona ua aafia le atunuu atoa. E tatou te le toe fia manatua le taimi o le misela, leaga e 100+ alo o le atunuu na fano ai. a lea ua amata ona pea le fuainumera. Ua talafeuga le matou oo mai i Aana Alofi Nu.4, talofa, e 2 alo ma fanau a le tatou itumalo lea ua aafia. Ua matou manatu ai, e ave le faamuamua i le mea e tatau ai le faamuamua. Matou omai se taimi saunoa le alii fomai e avatu se folasaga fautuaga faamanatu i le tatou itumalo, ina ia o tatou tutu faatasi e liolio le puipuiga o le sosolo o le faamai lea ua sau. E i ai lona itu maaleale, ina ne i tatou momoe momoe ae tatou feala ane, ua toatele nisi alo ma fanau o lo o aafia. Matou manatu e tatau ona fai le faamuamua. E toalima alo o le atunuu lea ua maua ua fano le soifua. Toalua i inei, tasi i Anoamaa 2 ma le isi toalua i Vaimoso ma le isi toatasi. O le taeao nei, afio atu ai le Afioga i le Sui Taitaifono o le tatou aiga ma sui uma o le aiga na filifilia e momoli le aao fesoasoani mo aiga uma nei e toalima lea e aafia i le faalavelave. E aafia ai ma alo ma fanau e toalua o le tatou itumalo nei. A ua matou manatu, e tatau pea ona fai le puipuiga mo tatou uma lava, i le auala tatou te tutu faatasi ai i le faamama o tafafale, tapena tulaga o lo o tuafua ai namu, ma fai le tuualalo i le tina pe a faapea ua maua aafiaga o le mea e tatau ona foia vave lenei faamai. Matou manatu ai le paia ma le mamalu o le tatou itumalo, o ituaso faapenei e taatia ai le polokiki. Ae a tutupu loa faafitauli, ona tatou omai faatasi lea i le afuafu e tasi e laveai le atunuu. Atonu o se taimi oo mai se fesoasoani a le Soifua Maloloina, a ua matou manatu, a o matou solia le itumalo i lenei aso, e momoli mai se fesoasoani e amata ai fesoasoani laveai mo le tatou itumalo. Taeao lenei, o lea ua outou silasila mai i luma i i, o lea ua matou momoliina mai le 600 ma ona tupu o vailaau e mafai ai ona tufatufaina atu i aiga ua aafia, aemaise mea e tineia ai namu, aemaise tainamu ma mea uma e amata ai le tatou galuega laveai mo le tatou itumalo. O le agaga atoa, tatou tulai faatasi e puipui si o tatou itumalo. Aua afai tatou te lavevea, e lavevea atu foi i nuu tu tuaoi ma sosolo faaafi ai le faamai e pei foi ona tatou le mananaomia e pei ona tatou i ai i le taimi o le misela. Faapea lea o se tala, le itumalo pele, e leai se isi mea tatou te foia ai le mataupu lenei. A o maua le matou avanoa, na ona matou tatalogo masefau ma avatu le tuualalo faale-soifua maloloina, ma avatu le tuualalo i le pule mamalu a alii ma faipule i le tulaga tatou te foia ai le sosolo o lenei faamai. Ua ou manatu lau Afioga i le Fomai Aiono, ia, o le afioga i le Tama Sao ia Aiono aua le tatou itumalo foi. O le susuga i le Polofesa i le Fomai, tau se i fai sana upu faalaeiau ma sana upu faufautua i le tatou itumalo ona faasolo ai lea o le tatou polokalame. E faatalofa atu i le mamalu o le tatou itumalo, o le a le oo sou leo i paia ma mamalu ua uma ona paelago i lenei taeao. Ae faafetai atu i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai mo lenei avanoa taua e tatau ai ona fai se folasaga ma tatou talanoa e uiga i le faamai lea ua pepesi i totonu o le tatou atunuu. E pei ona outou silafia, ua ova ma le 2,300 tagata ua maua i le faamai. Ae atonu e iloa pe ova atu i luga ma le 5,000, aua e toatele o tatou e mamai, nonofo i le fale ma inu le Panadol. Ae o lea ua outou iloa nei e toalima le fanau lea ua maliliu. A tatou le faia se galuega i le taimi lenei, o lona uiga e alu alu pea i luma le faamai lea ma toe maliliu ai foi nisi o tatou fanau. O le a le mea e tatau ona fai? Tatau ona tatou tapeina mea la e tuufua pe fanafanau ai namu. Ma o se galuega lena e tatau ona tatou faia faatasi i totonu o tatou itumalo. E tatau ona tatou o faamama le siosiomaga, vaai uma tigi fagua, tigi apa, tigi popo, ma mea uma o la e tuufua ai na, ma le fala foi lea, fala teufale. Faamolemole, o na e lepa i ina le vai lea e tuufua ai foi namu. Tatou fesoasoani e faamama uma le siosiomaga, ma o se mea e tatau ona tatou galulue faatasi ai. Ia, o le isi mea, o le fagaina o namu. Ia o la e faasolo mai le galuega a le Soifua Maloloina, ae le mafai ona fagaina uma e le Soifua Maloloina ia laoa ma maota taitasi. O la ua uma ona faga ia namu o faleaoga, ia ma nisi lava fale o lo o foge o talosaga atu i le Soifua Maloloina, ae le mafai ona faga uma fale o le itumalo. O le mea la lena e tatau ai lava le puipui i lo le togafitiga. Tatou o e faamama le siosiomaga. Ia ma le isi mea, e tau manatua foi le faamai lenei, e alu atu le namu lea e i ai ua uma ona tui le vairasi, aumai le tagata lea e mai, ae u pe tui foi le tagata la lea e le o mai, pipisi ai faapena. O lona uiga, e mafai ona u e le namu lea e tasi lea ua carry ina le vairasi lea, ma u uma ai tagata o le aiga e po e tasi. Lona uiga, e mafai ona mamai uma tagata o le aiga lea e po e tasi. Ia, ae manatua la, a tele le vairasi ma namu lea e feaveaia le vairasi lea i totonu o le itumalo, lona uiga la, e toatele foi e mafai ona maua ai. Aua la ne i uina oe e se namu, uiga e tatau ona faaaoga ni ofu lima uumi ma ni ofu foi lea e puipui ai aua e aia pe ua oe e le namu. Ia ma faaaoga faga foi ia faga mo spray, e taumafai foi lea aua ne i tu pe u oe i le namu. O nisi na puipuiga e mafai ona fai. Ia ma o lea la ua saunoa le Taitaifono, o lea ua la tufa atu i tainamu, faaaoga tainamu e momoe ai i le po pe a faapea e tele le namu. Ia o mea lena e puipui ai tatou e aua le maua e foi nei ne i uiina tatou i le namu. Ia ma o le isi mea, a mai la le fanau, aua o le fanau o le vulnerable group lea, po o nisi lava o tatou, e maua loa i le fiva, tiga le ulu, tiga mata, mata na faasuati, ia o nisi na o symptoms po o auga o le gasegase lea. O lona uiga, e tatau ona ave vave le tamaitiiti i le falemai. Aua le lomia i le fale, aua le fofoina i le fale ma laulaau eseese e faia, faamolemole, ave le tamaitiiti e vaai le fomai pe ave i le falemai e vaai, vaai vave. E mafai lava ona faainu lau lauesi po o a lava vai e te manao e faainu i totonu o le falemai, ae tatau ona ave le tamaitiiti vave i le falemai ina ia aua ne i maumau le ola o tatou fanau. O le mea la lea e tatau lava ona tatou galulue faatasi ia sefe ia soifua o tatou tagata e faapena foi soifua o tatou fanau. Ia ma le faaaloalo lava lau Afioga. O le fesoasoani i le aso, o le fesoasoani lava ia mai le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O i le tatou itumalo, o le mafuaaga tonu lava lea na naunau ai le tatou aiga e fai mea nei o fono faavae. O i le amataga e mafai ai ona gaoioi le Malo i le auala sili ona televave i itumalo uma lava pe a tutupu mai faalavelave. O le tatou itumalo, o lea e i ai lona fono faavae. Ua uma foi ona ave i ai tino i tupe e faaauau ai atinae ma galuega tetele i so o se taimi. A tutupu mai la ni faalavelave faapenei, o le tatou fono faavae e tatau ona tulai e fai le fesoasoani mo tatou i le mea lea. A ua matou amatamea, leaga o lea ua see ese Toeolesulusulu ma le tatou aiga, o le auala lea e tuu atu i le aao o le tatou sui tauva ia Afamasaga, o lana galuega e alu e vaai tamaiti po o ai lea e aafia ma ave le fesoasoani i lima pito sili ona manaomia. O le ala lea le tatou itumalo, ia outou manatua, o le a le tatou upu na fai ina ua tapena le tatou vaa i le Nofoaiga lenei? O le a le tatou mea e fai mo Samoa? Atinae le atunuu. Na ala ai ona mafua ona fai le tatou poloketi miliona. E faapefea ona faamaopoopo le poloketi miliona? Fai fono faavae i itumalo uma o Samoa. Faamautu lona ofisa, fai lona Taitaifono, fai ona sui e 14, i ai ma faafeagaiga, i ai uma ma tagata o le nuu e omai e soalaupule ma fai le tonu mautu. Tatou itumalo, e le tau aoaia e Laupua Tamafaiga. O na e i ina le tofa ma le faautautaga, leaga o outou na outou filifili le tatou tofi, filifili le Taitaifono ma sui o le tatou Komiti o le Fono Faavae. Silasila la i taimi faapenei. E le mafai ona omai le soifua maloloina i le taimi lenei e faasopo uma le atunuu. O le gaoioiga vave, na ona logo lava o Taitaifono e 51 o Samoa, fono, tapena, faatau mea uma, tasi le taimi e faatino uma ai le togafiti. Ae le faatalitali seiloga e omai le soifua maloloina e faga uma le tatou itumalo, pe tapena lapataiga pei o le saunoaga lea na saunoa nei i ai le susuga i le alii fomai. O le fatu lena o le faataatiaga o le polokalame mautu ia i ai fono faavae e tua i ai le itumalo. Ia lea ua tatou faataitai, tatou itumalo na tatou amata i le $1 miliona. O lena e i outou aao ma outou finagalo pe sa faapefea ona faatino le tatou poloketi lena. Pe sa i ai se aoga, po o le a foi le tulaga o ni mea na fai, na iu lelei, viia le Atua. O a ni mea e le i faataunuuina, tatou tapena mo le taimi lenei. O lea ua tatou toe tapena mo le lumanai po o le a le tatou mea e fai. Afai e le i lava, o le taimi lenei tatou te talanoa ai. Afai na fai ni atinae e faaletonu, o le taimi lenei tatou te talanoa ai. Afai na fai e le i uma, o le taimi lenei tatou te faasoa ai. A o le malamalamaaga lava ma ia manino, le tatou itumalo, o le poloketi lenei, o le poloketi o lenei augatupulaga. Aua foi lea faatoa tatou oo i se taimi ua maua se mea tuulima sao i lima o le atunuu. Tulou lava, ou te tautala lava au o lou itumalo. Faatoa maua se meafaigaluega sa le maua muamua, o se sapelu, o se faila, o se fagavao, o se iliafi, o se moavao, o atinae, o mea uma. Tatou itumalo ou te le tau fai atu, o lena e i outou aao le tali o le tatou poloketi i le $1 miliona. Ua fuafua le tatou Vaega Faaupufai ma le tatou aiga, afai e manuia le taumafaiga mo le Nofoaiga fou, o le a sii le tou miliona i le $2 miliona. E pei ona ou fai atu, e le faataua le tofa a le itumalo i le tupe. A ia outou manatua le mea lenei, o nei e fau ai taeao. O nei tatou te fuafua ai po o le a le isi laasaga mo tatou fanau e le i fananau mai ma fanau lea ua feola mai i le taimi lenei. Ou te talitonu e leai se tuliga e le i oo i ai la outou faasoa. Ou te iloa foi ua oo i faafeagaiga ma galuega, tiute faale-Ekalesia ua fai, falekomiti, pili aoga a tamaiti ma mea uma. Ou te talitonu, ou te talitonu ua faasopo i le tatou poloketi. A o le matou vaai mo le faalauteleina ma le faaleleia atili, e tatau ona sii le tatou paketi. O lena ua i ina le tatou pepa lea ua avatu. O le pepa foi lena na tufaina atu i le 2021. O le a le tatou mea e fai e ese ai tatou ma gaoioiga na fai muamua? O le tali lea na aumai, ave le fesoasoani i lima o e pito i sili ona manaomia le fesoasoani. O ai tagata? Tagata lautele. Sau mai lava i luga i le aiga, tama, tina, fanau, faafeagaiga, itumalo atoa, lea ua tatou faatino i ai le taeao ma le aso. Pau lava lea o le tuualalo, tatou itumalo, o le lelei, lufilufi mea lelei ma le manuia o le tatou poloketi, o lena e i le pule mamalu a alii ma faipule. Tatou itumalo le isi itumalo e avatu pea lau tuualalo, leaga o tatou le isi itumalo e leai se ofisa. Silasila mamao, Aana Alofi Nu.4, a outou vaai ia Samoa atoa, ua mautu ofisa, mautu le aufaigaluega, mautu mea uma e agai atu i ai le itumalo. A le mautu le faavae, e tatou te o sameme ai lava faapea. Na o le valuvalusia aa o le fau. ma le faautautaga tatau. Na ala ona o faapea, faapea, ailoga e moi, ailoga e taunuu, ailoga e i ai se mea e faia. Lea ua ou tautino atu. E ui ina le uma le tatou poloketi i le 5 tausaga, $3 miliona na ua i outou aao. Toe $2 miliona e le i alu i fafo. Aisea? Ua matou mau eseese. Ae onosai, o lea o le a fai atu le mea fou lea ia tatou, $2 miliona i le tausaga. Afai e alu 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 suaga o le vaatele i le tofa ma le faautautaga i le filiga a le tatou itumalo, ae tulai mai Afamasaga le one lea, e $2 miliona i le tausaga, 5 tausaga, $10 miliona le tupe a le tatou itumalo. Aana Alofi Nu.4, viia le Atua. A outou tomanatu i taimi o tatou matua, le lalago le tiasa, talofa e. Sa latou maua ia mea ua tatou maua i le taimi lenei? O le tali, e leai. A o fea na maua ai? Faafefea na maua? O tatou matua, o outou tuaa na o i Tiafau. Silasila i inei, tau lava tau le Fofoga Fetalai, Afamasaga fatu lea e taatia i i, lea e lagomau i i. Tainane isi Minisita ma tulaga tofi uma o le tatou itumalo. O le a? O le latou faiva lea sa fai. Lea ua tatou aeae i le taimi lenei le tatou itumalo. O lona uiga, e le tatau, le tatau ona tatou faatamala i ai. Toe sulusulu siueva, e le galo. Aisea? Toa manumanu na o le itumalo na tauavea le tatou tootoo. Lea la ua oo mai i le tatou taimi, $10 miliona Aana Alofi Nu.4, $10 miliona i le isi 5 tausaga. E faamaualalo le loto, ae faapea ane i le Atua, faafetai i lou alofa ma lou agalelei. Pau lava lea, fai ia lelei. Vaai aoga a tamaiti, vaai mea e manao ai le faafeagaiga taulagi ma le ekalesia ma mea, vaai poloketi e faataavili e toe maua ai isi tupe, vaai mea uma ma le teuteuga. Faafetai i le tatou teugaai, faafetai i le taligamalo, le tatou taligamalo lea na fai nei. Faafetai i mea uma, e le tauiso le omai o outou lea tou te tu i magaala e iloa ai tagata mai fafo ma le matou o i Savaii. Faafetai mo le faamatagofieina. Tau lava i le malae vaalele, lea lava tou te puipuia aseta a le Malo ma la outou vaai ina ia malu le feoai o le atunuu, fafo ma totonu ma matou o i Savaii. Lea ua fai le tiute o le tatou faigamalo, sagai ae laia o ai o le tai. Tatou itumalo e le o toe i ai ni avanoa o fefulituaaiga. Ua mavae aso ia o le finau atu finau mai. O le Malo mo le lumanai, le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e tutu faatasi. Tutu faatasi le Malo ma le Ekalesia, tutu faatasi le Malo ma le pule mamalu a alii ma faipule, ona a loa lea, ona taunuu loa lea o Samoa i le mea lelei. Ua uma aso ia o le alu lava o le Malo ia, leaga o le tatou itumalo e le faigofie, o lena tou te silafia. E i ai taimi tatou te faasasaga ai i le Malo, o lena tou te silafia i eleele ma mea. E i ai foi le taimi ua alu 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 faasaga le Malo, faasaga i le aufaigaluega a le Atua. O le tautinoga a le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le tatau ona toe tupu le mea lena i le atunuu. E tatau ona tutu faatasi Samoa, e atinae faatasi Samoa, o le Malo, o le Ekalesia ma le atunuu, ona manuia loa lea o tatou uma. Lea ua fai le tiute o le Malo, tatou itumalo, lea ua fai le tiute. I le alofa o le Atua e avatu le mea i outou aao. O ai e faia le tonu? E pule outou i le mea faamuamua. Saofaiga a pule mamalu a alii ma faipule ma le tou fono faavae, ma la outou Taitaifono fou tou te filifilia e saofai i le fono faavae lea. Ona le pine lea, ona manuia atoa le itumalo i ona manaoga eseese. O le faatalauula lena O tatou atinae mo aiga, ua matou manatu e tatau ona fai le galuega lelei mo aiga i totonu o le tatou atunuu, tama, tina, fanau. O i ina, o le talitonuga a le tatou Vaega Faaupufai, a mautu aiga, ua mautu le nuu. A mautu le nuu, ua mautu le itumalo, mamalu le Ekalesia. Fuafua ai le tatou poloketi lenei e tau o le Aiga Manuia. Tausi mai a tatou fanau e le i fananau mai i le lalolagi lenei, e tau lava ina valaau i ai le Atua. E taua mai le toala fanau e tau i le tuugamau. E maitaga loa le tina i le afuafuga o lona gasegase i se tamaitiiti fou, amata loa i ina ona vaai e le tatou faigamalo fou. Vaai fua lana fomai, toe talafua ana vai. Tamaitiiti fou. Mo le 9 masina, mo le 9 masina. O le a vaai foi le tatou faigamalo i ituaiga oloa eseese e faaaoga e tina i taimi o maitaga. Leaga o outou tina e i ai, tulou lava, e i ai oloa tou te faaaogaina, tulou lava, na e tou te silafia. E i ai foi oloa e faaaoga mo le taimi e tuueseeseina ai napetini o pepe ma o a uma mea e tapena uma ai le fanau o le tamaitiiti fou. O le a faapau tiute, faapau ma le GST o oloa ia, ia mafai ona gafataulimaina e se tina. O le pepe fou la lea pe a faapea e fanau, ona amata loa lea i ina le tatou tausiga. O le a le tausiga e fai pe a fanau? E tatau ona vaai lelei le pepe lea ia puipui mai faamai. Lea ua tatou vaai i le faamai lea. Talofa e i nai fanau ua maliliu, masalo, ou te le iloa, ae manatu, ia, masalo o tui puipui po o le isi mea le isi itu. A o le tuualalo a le tatou aiga, vaai le 3 tausaga muamua e fai tui puipui o tamaiti. E ala ona mafua ona fai tui puipui, tapena muamua lona pepa fanau, tapena lona pepa bapetema ma lona pepa baptiso, ia ma isi pepa o tau o faamanuiaga a isi ekalesia. Ona ave loa lea i ai o le $200 i le tamaitiiti fou lea e tapena ai mea na. $200 e ave i le tina e tapena ai lona pepa fanau ma mea uma ma le tapenaga mo le tamaitiiti fou lea. Faasolo ai loa lona olaga seia aulia le 3 tausaga. I totonu o le 3 tausaga lea, o le a fai le fesoasoani mo le tamaitiiti e tai $100 i le masina. O lona uiga, tausaga muamua, 12 masina, $1,200. Tausaga lona lua, 12 masina, $1,200. Tausaga lona tolu, 12 masina, $1,200. 3,600 le faamanuiaga mo le pepe fou. Tuu i ai ma le $200 o le pepe fanau, 3,800. O le liolioga lea o le tatou itumalo, lea ua outou vaai i le faamai lea ua sau. Ia mautinoa e uma ane le 3 tausaga o le tamaitiiti lea, ua uma ona fai ona tui puipui, misela, pogaivi, o a uma tui. O lona uiga e le tatau ona toe gasegase se pepe i le tulaga o lo o faasolo ai mea uma. Ma e leai se pepe e le maua se faamanuiaga. Leaga lea foi ua oo foi le isi nusipepa faasese le tala, seiavagana pepe e fai taitoalua o tina faatoa fai. E sese. Na ala ona matou apoapoai atu, silasila outou, o le faakerisiano, ia faapaia le tina ma le pepe fou. Aua ne i o tatou tuufaua pea le mea lea e o le tofale o tatou fanau teine. Tulou lava, na e tou te silafia le Tusi Paia. O se fanau mai i tulaga e le talafeagai, e tatau ona fai le faabataisoga, e tatau ona fai le bapetema, e tatau ona fai le faamanuiaga e faamama uma ai mea, e le faapea e fai atu se fia atua. Ae o mea na na tapena e tatou matua mo tatou. So o se pepe fanau mai se aiga, e ave lava i le falesa, e fai e le faifeau le papatisoga, po o le papitemaina, ia po o le faamanuiaga. O lona uiga, e aafia tina uma, ae avatu ai ma le feau, tatou fanau laiti, ia outou alofagia. Lo outou ola tuputupu ae e tatau ona faamamaina tatou uma aemaise fanau ia e maua. O lona uiga, e maua uma lava faamanuiaga mo se pepe fou e fanau mai. 3 tausaga. 3 tausaga le matua o le pepe lea, ona sauni loa ia e savali i tulaga tau aoaoga. Ua manatu le tatou Vaega Faaupufai toe faamalosia aoga amata. Ou te iloa e i ai aoga amata i totonu o le tatou itumalo. E fia aoga amata lea i le tatou itumalo? E fia? E 2. Tatou itumalo, o e matua toe tapue tatou aoga amata ia. Tuualalo lena. O lea ua fai e le tatou faigamalo le fesoasoani e aooga fua uma tamaiti i le aoga amata. E totogi e le Malo faiaoga mo aoga amata. E le toe totogia e le nuu po o le itumalo faiaoga, e totogi mai le tatou Malo. E fai fua meaai a tamaiti i le aoga amata. Atonu e i ai le upu foi lea a le aumasalosalo, le vaega Toma, pe moi pe le taunuu. Tatou itumalo ua tapena, ua tapena le tatou Vaega Faaupufai faataunuu mea ia mo alo ma fanau tai 3 tausaga. Na ala ona mafua ona tuu i le 3 tausaga, o le 1000 aso muamua ia o le soifuaga o le tamaitiiti, e taua tele mo lona soifua maloloina. Na te iloa ai lagona mea, na te iloa vaai tulaga o le siosiomaga, faalogo i le leo o le tama, faalogo i le leo o le tina. A o le tatalo lea e faatauanau i le taimi lenei, ia outou manatua, tatou aoga amata talu ona tatou feola mai, o ai? O le faifeau. Aoga Aso Sa, aoga faifeau. O lea e alaala mai le tala lea. O ai na faia oe? O ai na faia oe? Mea. O ai tana papa? Puna mai ai le a? Leai e le o au ka papa. Tatou itumalo, o mea na na tatou feola mai ai o aoao tatou. Mataupu Silisili, Tala o le Tusi Paia, Numera, o ai na tatou popoto ai? Lea e alaala mai le aufaigaluega. A ua matou manatu se i tau faasolomuli laitiiti lava i tua le aoaoga o tamaiti i aoga amata e taua. E le gata ina aoao i le poto salalau, ae faasilisili ai ona aoao le tama e tusa ma ona ala. Faitau i ai le Tusi Paia, lau i ai Salamo. Na e tou te iloa tatou Salamo, o Ieova lou leoleo mamoe o ia, amuia le tagata e le savali, faasagae ou mata i mauga. O a mea na? Tatou aoao uma mai i faafeagaiga taulagi lea e ala ai ona mafua ona tumau le tatou faatuatua i le Atua. O aoga amata la, itumalo, Aana Alofi Nu.4, toe o uma e opogi tatou aoga amata. Leaga e vaaia lava le mea lea i so o se aoga, e tumu tumu tina i faleaoga e o fafaga a latou fanau. O le mea lea o le a tatou faia, e fai faatasi uma meaai a tamaiti. O le a tapena e le Fono Faavae le faleai mo tamaiti, tapena le umu kuka, tapena mea uma e kuka ai meaai a tamaiti. E le toe i ai se meaai e kuka atu se matua i tua, leai. O le a tapena uma e le Fono Faavae faleai, laulau, nofoa, sipuni, naifi, tui, ipu inu, ipu ai, ipu ti, o a ipu, fai. Ona o ifo loa lea o matua, Komiti o Aoga ma le Fono Faavae, o le tou galuega, vaai mea ia. Fai le auala, toto talo, toto mea aano, autafa uma ma sao le tatou sao i totonu e gaosi faatasi taumafa mo tamaiti aoga. E le tau omai le Malo e tau lau mai nisi meaai mai se isi mea. Afifio ifo outou e tapena mea taumafa mo alo ma fanau a le tatou itumalo. A o la e faatupe mai e le Malo. O le a le tupe? Lea ua aumai le tou $2 miliona. Fai ia mautu, o le upu lava lea ou te tutu i ai. Aisea? E uma atu tatou, ae auai mai lava tupulaga o lalovaoa e faasolo uma le mea lea. O ai lava e fanau taeao, 1, 2, 3 tausaga e saofai i tatou aoga amata ia e 2. A lea ua maua le avanoa e galulue faatasi ai le itumalo o le Mafutaga a Tama ma Tina, Mafutaga a le Aoga, ia ma Fono Faavae. O tatou pulenuu ma sui tina, o lo outou tofiga lea la i ai, tou te le toe o i Apia i le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. O le a outou omai uma tou te faigaluega i lalo o le tatou Fono Faavae. E le toe aoaia le taitai ofisa la e i tai outou, tulou la outou galuega fauao faupo. E filifili outou e le itumalo ina ia manuia le itumalo. O lea ua i i le Fono Faavae le tupe, fai uma ai mea uma, omai laia o outou e lagolago le Fono Faavae. Vaai po o le a le tonu e fai, o asiasiga, o tatou mea masani, e le ni mea fou. Tatou mea masani, pau lava le mea o le galulue faatasi. O nai outou totogi ia na matou o atu i totonu e tai 150, lea foi na matou o atu sii i le $200, $300. Lea la ua fuafua e toe sii outou totogi i le $400 i le 2 vaiaso. Sui tina ma sui tama. O lona uiga, e le tatau ona tou toe, tulou lava, leaga e i ai isi pulenuu e le faatinoa lelei ia latou tiute, ae tauleagaina ai le galuega tele o la e fai e isi pulenuu. Aua ua aliali le mea lena, ua faasagatau le pulenuu ma le sui tina i le fono faavae. E le tatau ona tupu le mea lena, ona e mafua mai, e o i tai i le Ofisa o Tina ma Tamaitai, e ese foi le isi faatonuga la e fai mai ai. Tasi lava le mea la e i ai le leo, o le leo o le itumalo. O le leo lea o le a avea ma faipule, Taitaifono lena, ma le Komiti e toa-14. Ia, faamalo i le tatou Komiti, po o ai lava ana Komiti, ia faamalo i la outou galuega. A maea nei ua filifili le tatou faigamalo fou, pule outou, aua e toe filifili foi e outou le isi Komiti fou. Aua ne i galo, ia paleni le fuainumera, aumai tagata faamaoni, aumai tagata o lo o i ai le tomai, vaai o la e i ai avanoa o faifeau i totonu o le Komiti o le Fono Faavae. Tau lava ona i ai le faufautua lea. Ia, ma faapea ai, o le a sii totogi o le au Komiti o le Fono Faavae mai le $300 i le $400 i le masina. E le o se Komiti, tulou lava, e faumalo ai se isi. O le Komiti galulue. E fia pulenuu o le tatou itumalo, fia sui tina? 4, 5, 5, 10. Tatou itumalo, 10 sui fou o le tou fono faavae lea o le a faaopoopo. O lona uiga, 14 muamua, 10, 24 ma le toatolu a le Ofisa o le Fono, Ofisa o le Fono, ma le Ofisa o le Fono Faavae, lona uiga e 27. Le aufaigaluega fou a le tatou itumalo lea o le a faigaluega uma i lalo o le Fono Faavae. Ua outou silasila la i le mea na augani ai le FAST e faamautu Fono Faavae, ona o taimi ma aso faapenei. O le a le mea e manaomia e le Ekalesia ua tupu se faalavelave manao e fai, fai loa. Lea ua taatia le tou $2 miliona poloketi i le tausaga atoa. O a mea e tutupu faafuasei, ni mala faalenatura, ni mea faafuasei pei o le faamai lea ua tatou talanoa i le taeao lenei, fono a le Komiti, fai le tonu ma le nuu, fai le laveai. Tou te le toe faatali e toe avatu se talosaga ia ai ma pai ma lafai pe avatu i se isi mea, e leai. Tatou itumalo, o le mea lenei na naunau ai le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aumai le Ofisa Tutotonu o le Malo i inei, i itumalo uma e 51 o Samoa. Aisea? E atinae Samoa i le taimi e tasi. O le mea e lelei i inei ia Naofi Nu.4, e lelei Falealupo, lelei Aleipata. Aua foi o lea o le a tofu lava le itumalo ma lana $2 miliona i le tausaga ma lana $10 miliona i le 5 tausaga. pe faamataotooti tonu upu ia e fai atu. E pei ona ou fai atu, a tupu se faalavelave taeao, e faatali se i omai le Malo o lena e tou te silafia, afifio ifo le tatou itumalo, o ifo le tatou Fono Faavae, o ifo Pulenuu, o ifo Sui Tina, fai le faafitauli, sort out uma mea. Tatou te le toe faatali. A lea ua saunoa Aiono, e tatou te faatali se i omai le soifua maloloina e faga tatou. Lea ua aumai tou spray, 600+ spray tofu le aiga ma le mea, alu le tagata ia e faga lona fale. Momoe i faasunamu ma mea ia ua lau mai. A manaomia e le oo le itumalo, o le taimi tonu la lena o le Fono Faavae, faaaoga tupe na e totoe, fai ai le laveai mo le faalavelave lea ua tupu. O le faamalamalamaga lena ina ia manino ma malamalama. Leaga o la e fai mai isi Vaega Faaupufai, o le a le mea ua toe fai ai nei mea o Fono Faavae? O le a le mea e fai ai ae le tuu atu loa tupe i outou lima? Aana Alofi Nu.4, o le mea lena e tau o le le manatu mo taeao. Pau lava le mea e manao ai o le ai. Ai, ai uma, moe. A o le a le mea lea e faataavalevale atu? E tuu atu le upega i outou aao, tou te fagota, uma le olaga lenei o pasi le upega i aao o le fanau e faaauau le tatou atinae. O le faamoemoe ola lena, aua ne i tatou mananao i le i'a, tatou naunau i le upega i tamaiti ma tagata ia e le i fananau mai. Uma le 3 tausaga o le pepe fou lea ua fanau, savali loa i luga i isi aoaoga, primary, secondary, kolisi. Faamanuiaga na te maua, e aoga fua, totogi fua faiaoga, ma taumafa fua. O a uma faleaoga lea e i totonu o le tatou itumalo, o le mea foi lena e fai. Fai lelei canteen lelei e ofi uma ai tamaiti aoga i taimi o malologa. Fai lelei ia matua tapena, tasi le taimi, fai ia lelei. A maona le tamaitiiti ua maona le mafaufau. Ae a gaogao i i le manava o le tamaitiiti, ia lena e tou te silafia. O le tulaga lena e matua faamanino mai le primary, secondary, kolisi, ia, ou te le iloa pe fia ni nai aoga faapena a le tatou aoga. O ifo laia e tapena. O lea e i ai Komiti o aoga, ae ou te molimau atu au leaga o la e foi e tupu i lou itumalo. E i ai Komiti lelei, ae i ai foi Komiti matua faaletonu lava. Ua fuafua le tatou faigamalo e aumai uma ma le Komiti o Aoga i i le Fono Faavae e galulue faatasi aua mea tau aoga. O le taimi lenei, ua aiaina uma le miliona i le faiga o galuega o faleaoga. Aisea? E le o alu le tupe lea e aumai e le Malo. Manatua outou e i ai le tupe a le Malo e tau o le government grant, lea e aumai e totogi ai faiaoga ma fai ai mea ma fai ai le maintenance. O isi itumalo, e leai ma se mea o faia. O le taimi la lenei, e le toe i ai se isi e fealoalofai i i. O le a toe faatulaga lelei le tatou government grant lea, maioio lelei le mea e tatau ona alu i ai tupe ina ia lelei faleaoga uma o le atunuu. Aua ne i toe alu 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 toe faapea ua tutu aoga ua leai ni paipa ua leai ni vai. Tele o aoga i le taimi lenei ua pe le paipa ua taape tamaiti ua pe le power. Faatau le standby power a le aoga ia. Fai tanevai ma fai pamuvai, pe pe le power pe pe le paipa, o la e faaauau aoga a tamaiti. Aua ne i toe i ai se mea tasi, lea ua ou fai atu, $10 miliona i le 5 tausaga. There is no excuse, tulou ua faa-Peretania atu. Lona uiga o lena e i outou aao le tupe e faatino uma ai le lelei o mea nei. Tele nai nisi o matua e vili atu ia te au, Laauli faamolemole o matou e fai lesitala. E le tatau ona toe faia ni lesitala o aoga, tamaiti. O le a toe lesitala i fea tamaiti la ua maua le tupe lea e fai uma ai mea uma. Totogi pili o faiaoga, totogi faiaoga, fai meaai a tamaiti, e le tatau ona toe aoa na tupe. Lea o le a tatou o tou te faalagolago uma i o i le tatou Fono Faavae e fai ai le faaleleiga ma le faamatagofieina o potu aoga. Uma le aoga a le tamaitiiti lea na tatou tausi mai le 3 tausaga agai i le Iunivesite. Ou te iloa e leai se itumalo e leai ni tamafanau e oo i le Iunivesite, ma o le fatu lena o tatou matua, tatou te naunau uma ina ia oo a tatou fanau. O i ai nisi i inei i le tou Fono Faavae, o i ai nisi o le tatou faatasiga nei o le Fono Faavae sa totogi pili o le Iunivesite? Ia, aumai se tatou patipati, silasila i ai. Ua maua le fesoasoani i aoga i le Iunivesite sa le maua muamua. O lona uiga, e le tatau ona toe le pasi se tamaitiiti pe le faauua se tamaitiiti. O lea ua maua le fesoasoani mo le itumalo. A uma mai la le tatou Iunivesite ua maua, ona sau loa lea o le tamaitiiti lea alu sue lana galuega. O le mea muamua lea o le a fai e le tatou faigamalo pe a tulai mai, sii totogi amata galuega a le fanau. Tatou o atu i totonu na o le $3.75, tatou o atu loa sii i le $4. Faamoemoe lea i ai, a tatou taunuu i totonu, $6 le itula. Galuega amata lena a le fanau. E i ai tamaiti e le o e fia faigaluega, o mea latou e fai a latou pisinisi ma latou atinae ma mea uma e atinae ai lo latou soifua, la foi ua tapena e le Malo. $50 miliona e o i ai tagata faatoa amata pisinisi laiti. $50 miliona, e $10 miliona le tausaga e mafai ona e alu i lau fono faavae faasino i ai mea na o lau atinae faalenuu. Silasila i le tatou itumalo i le lumafale i le alatele lea, e fia selau afe taavale i le aso, 24 itula. E leai se mea e tuu i luma o le auala e le taulia, po o meamata, po o meataulima, po o ula, po o meaai, po o meavela, po o... e alu uma. Lona uiga, e tatau ona ave le avanoa i alo ma fanau ua finau lo latou mafaufau, faleaiga, faimeavela, faasavali, o a uma, a ua maua le avanoa e maua ai le tupe mai le tatou Fono Faavae. A leai, ua faavasega e le tatou Malo $50 miliona, $10 miliona i le tausaga e agai i ai latou mo pisinisi fou faatoa tau amata. A faapea ua matua le tama lea na aoga i le Iunivesite, ia, fai lona toalua, fai lana fanau. O le a le mea e tupu? E toe faasolo mai foi lana fanau i le mea lea na tatou amata mai le 3 tausaga. The cycles continues. E continue le aluga o le cycle lea, e fananau mai foi le fanau a le tamaitiiti lea na tatou tausia, toe alu foi i le cycle lea, e aumai foi lana fanau, maua fua le aoga, maua fua le meaai, maua fua le totogiina o faiaoga. Ona faasolo mai foi ia o lena auga tupulaga lona lua mo le tatou faamoemoe. Ia ona faasolo ai lava lea o le olaga seia aulia taimi faatapulaa. Fai mai le isi vaega ma le latou anavatau, e 60 loa tausaga o le tamaitiiti, ona faapea loa lea, o le tagata ua matua, faapea loa lea, ia o le taimi la lenei ua tatau ona ou penisione. A na Alofi 4, o lou 60 tausaga, o le taimi malaulau lea o lou malosi. E te alu ai e galue mo lou aiga. E te galue ina ia taunuu mea uma, e sau lava lou taimi e te matua ai. Ae aua le vave, aua le vave fia matua. 65 tausaga. O le mea lea sa tatou sau ai i lenei fia tausaga, 55 lou tausaga, fai mai ua e litaea. Lea ua sui, lea o le a sui pe a faapea tatou te o i totonu. E te le toe litaea i lou 55, faatoa e litaea lava pe a e 65. Aisea? Ave le avanoa, se i toke malolosi. Faiaoga, leoleo, tausimai, o tagata na, o lea ua matua sioki le atunuu talu le vave faamalolo o tagata. Tuu le avanoa e aumai latou a faiaoga ma tagata fomai, tausimai ma tagata tautua le atunuu. Ave le avanoa. From 55 to 65 years old, faatoa e litaea loa lea i ina. Ia, a oo la lou tausaga i le 60 tausaga, e maua foi lau faamanuiaga e te amata ai ona e matua. E vaai fua lau fomai ma talafua au vai. 65 loa ou tausaga, maua lau faamanuiaga. Tatou atu i totonu e 150 le penisione mai le fia sefulu tausaga. Tatou atu loa sii i le $200. Taimi lenei ua fuafua 65 loa ou tausaga, sii i le $300 i le masina. Tailua vaiaso ma tala, maua si au 150 i le 2 vaiaso. Oka se tupe ina tele. Ioe, tele. Ta te manatua aso faatoa ou faigaluega i le Polenisia. Ia lea e alaala mai le ligaliga sa matou faigaluega i le Polenisia. E sau totogi talofa e $30 i le vaiaso. Se i outou silasila i le matautia o le mea, a o le tagata faigaluega, a e le ovataimi, e leai se mea. A e le nofonofo i le traffic po o le hanger e maua ai ou ovataimi faatoa maua sau tupe. Taimi lenei, o oe o le penisiona ae 150 i le 2 vaiaso. Se i silasila i ai i le tele o le faamanuiaga lea ua tatou maua. 65 agai i le 70 tausaga, tala loa lau $500 i le masina. Tala tai 250, 250 i le 2 vaiaso. O le penisione lenei, o se matua meaalofa sili ona taua tatou te fai mo tatou matua tausi. Tama, tina matutua ua asinasina lo latou soifua i le tausiaina o tatou fafaga, vaai ma teu, $500 i le masina. A umiumi ifo lava lou soifua savalivali loa i le 70 agai le 80, ia ona pule loa lea o le Atua po o le a le isi siitaga o le a toe fai. Tatou tatalo ia aulia le isi nofoaiga ona tatou fuafua laia. A o le faamoemoe, ia faasolo pea le agaiga o faamanuiaga. O le a le taimi e valaau ai le Atua? A la ua tali. O le uiga lena o le upu, mai le toala fanau agai i le tuugamau. Tatou tagata e i ai manaoga tumau, na e tou te silafia, e i ai tatou tama ma tina matutua e fananau mai o afaina. A le po le vaai, noa le vaai, pili, faapena. Sa tatou o atu i totonu e le i i ai se penisione a nai tagata nei. Ua outou silasila mai, o le tamaitai pule lea o manaoga tumau o le atunuu. Lea ua ou faaeaea atu nei lona pule sili i le tatou mafutaga. Ua fuafua le tatou Vaega Faaupufai a tatou taunuu i totonu e sii mai le $100 i le $300. $300 i le masina. Ona faasolo ai lava lea o faamanuiaga, e maua fua au vai. Tagata lea e i ai manaoga tumau, e tala fua au vai, vaai fua lau fomai, ia, ma e malaga fua i vaa a le Malo. Faamanuiaga na a tagata o lo o i ai manaoga tumau. Ae le aveesea ai faamanuiaga e maua mai le Fono Faavae. Aua e tatau le Fono Faavae na vaai moena, vaai pusa aisa, vaai masini tamea, vaai uma mea mo le tagata lea e gasegase. Aua o le mea lena o lea ou te faia e au ia i lou itumalo. E vaai faalelei i latou o lo o i ai manaoga tumau aua le faamoemoeina o le tatou vaaia o tagata matutua. Lo tatou itumalo, e i ai tulaga maaleale, ia, leaga ua ou vaai atu o lea ua amata ona taumamafa isi. Malie pule tama. Sua. A o le mea lea o lou tausami ae le i faia le lotu, e te fia tausami e te le maoga. Tatou itumalo, o le atoaga lena o le folasaga i itutino faaleaiga. Ma ou te iloa foi pau lava lea o le mea o lea tou te fia faalogologo i ai, o le a le mea mo tatou. O le a le manuia mo tatou? O le a le mea e manuia ai le Ekalesia? O le a le manuia ai le nuu? O le a le mea e manuia ai aiga? O le a le mea e manuia ai le itumalo? Lea ua fofola atu. E leai se isi mea sili nai le o le tatou galulue punouai faatasi. Ou te tatalo atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, leaga e tele lo outou sao. Ua outou silasila i le taimi lenei, matautia fualaau faasaina, matautia le sauaina o tina ma tamaitai, matautia faafitauli ua oo mai. Na ona tatalogo masefau la outou fatuaiga tausi. Pei o i ina lea e lilifa i ai lou manatu, Aoga Amata. Aoao le tama, tusa ma ona ala, aua a matua e le toe tea ese ai lava. Uma lena savali mai le fale o matai, ao le tu, ao le savali, ao le tautala, ao mea uma, ina ia e ola mai ai loa tautua aiga, e ola mai sau tautua e alofa. A o le ituaiga mea lea na ona uma lava oso le taavale alu i fafo sau mai fafo, ia sau loa lea ua tautau le tautaliga i le taliga, mamau le iPod i le taliga. O le tafi lava ma le soloa ma le aufuefue ma le nuu. Ona a loa lea, ona fai ma sasa i le nuu i le lumanai. Ae na ona faapena atu, taua tatou toe foi i le amataga, le foafoaga o a tatou fanau ina ia o tatou iloa le mea e tatau ona fai. O le a outou silasila i le faalauiloaina o tatou sui tauva. Le paia ma le mamalu o Samoa lea na matou omai, ia, o matou nei o lea ua tapenaina le auvaa. E 20 matou lea na totoe i le tatou auvaa. E le o faapea e tua ia tama le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea na saunoa le tama o le galuega, taitai o le sauniga, teu lo matou va. Ioe, silafia e le Atua mea uma. Na taumafai le mea e gata ai ina ia aua ne i toe paia lota mata i lota lima. Mato mau eseese, ae a silasila i le faatulagaga o le autasi, e 20 le i inei i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, 15 le isi vaega, 18 le isi vaega. O ai la lea e i ai le fuainumera tele e tatau ona tauavea le atunuu i le taimi lenei? Manu e leai se tatou faiga palota. Ae a? Ua ese le mea ua oo i ai faaiuga. Ona e a? Ua saili le paoa ma le malosi, le mea tonu lava lea e te saunoa mai i ai. Matou faapea loa, saili i lalo malo, foi le atunuu. Aua a matou... E le o se mea faigata le agai foi i le Tulafono Toe Lui po o ai la e i ai le majority o le atunuu. O lea e i inei, o le autasi ma le fuainumera tele, o outou na na filifilia e le atunuu e tauave Samoa. A ua matou vaai, ia a toe fai foi nisi faiga faamasinoga, ua fia selau afe a tatou faamasinoga ua fai. Foi loa ia Samoa. Aana Alofi Nu.4, o le ala lea o le matou omai i le aso lenei. Aumai la outou tofa ma la outou faautautaga. Mavae taimi sa matou mafuta ai ma la outou sui usufono ua alu ese ma le Vaega Faaupufai. Lea ua matou omai. Afamasaga se i tulai i luga. Afamasaga lea, Leona, o le tama fanau a le tatou itumalo. Ma te le i talanoa faatasi. Ae na tutupu loa puapuaga i le aiga, ou vaai atu o atu. O atu ma Masame, lona toalua, lona alii. Fai atu lana tala ia te au, Laauli, ua ou sau ou te fesoasoani. Ua ou sau ou te fesoasoani, ia ou maua le fatu na ia te oe. Upu ia o lea ou te nofo ma au i le tala a Afamasaga na fai atu. Tatou itumalo, o lea ua matou omai. O le a le tofa ma le faautautaga, o mea uma ia na ou faalau atua ma avatu le tuualalo, ma avatu le tautuaga i le tatou aiga, e le mafai ona taunuu pe afai e le avea Afamasaga ma outou tofi. Ae malulu foi lau Afioga i le tofi o le tatou nuu, e le malaese i ina malaese i inei. A o ou tofiga uma lava, matou te faatuatua atu e malu le tatou itumalo i ou aao. Ae le uma le faiaso o le Alii, e i ai foi lou taeao, ae ave lau faaaloalo i lou tuafafine. O le a outou silasila i le auvala lenei, tupu ma ee, tamalii ma failauga, e 31 fou. 31 itumalo fou o lea ua omai e fai faatasi le galuega e sapai aua le tausinioga a Samoa i le aso 29, toe 3 vaiaso ona silasila loa lea o Samoa i le tatou faiga filifiliga. Ae le i faia le mataupu lea, o lo o i ai le tatou resitala. Tatou uma ia o le aiga FAST, ua fai le tatou resitala. Outou silasila mai i lau resitala lea. O le pepa lea e avea ai oe ma resitala faamaoni o le tatou aiga FAST. E pue lou ata, faga o lau telefoni i luga o lou ata, ma ua uma lava oe, o le nuu e te sau ai, o lou tausaga fanau, o lou tama, o lou tina, ma lou ata matagofie. O le mea lea, lea sa taumafai le Malo e fai i le tatou tai $50 foi lea na tufa ae le iloa po o fea ua oo i ai. Tatou ID, National ID, e le i tupu. O lea ua faataunuu e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E pei ona ou fai atu Aana Alofi 4, o outou o sui faavae ma sui moni o le aiga. Aisea? Sa i ai la outou sui i le amataga o le Nofoaiga. O lona uiga, e taimi e fealuai ma lau ID card lea. O fea o le lalolagi lenei e te afio i ai? O le tatou aiga la e maimoa uma mai ai i atunuu mamao. 26 matafalu, 26 itupaepae o le FAST i le lalolagi atoa. Ma e masalo le 20,000 tagata la e i ai. O lou ID card la lea, e na ona e savali atu lava e alu loa i totonu. E le tau fesiligia po o ai oe, aua foi lea ua e alu atu ma lou ID, ae na o le $20 le totogi. O lea la e fai faafuaiole le tatou resitala. O ai le tagata e fia resitala, o lou sao lena i le tatou Vaega Faaupufai e pipii ai lou suafa o oe o le suli faavae ma le suli moni o le tatou aiga. Ia, usi maia le maimoa ma le silasila, o le tatou aiga lenei Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, aua le faiga filifiliga a Samoa 2029 Aokuso. Soia! Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faleata muamua, tatou faafeiloai Manuleleua, Paletasala, Talitau, Tovale. Patia! Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Paloa Louis James Towers. Patia! Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Vena Ale. Pati! Samaina Ilisome Tulimatala Tauapapa. Patipati mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Pata Ryan Schuster. Patipati mai. Tuufaatasi outou. Malo Muamua, Tilafono David Hunter. Patipati mai, Sui Tauvao le Itumalo Faleata 2, Leilua Sanato Karene Tofeli. Patipati mai, Itumalo Kalauni 2, Paulatane Fiu Iona Pao. Kalauni 2 lava, tatou faafeiloai Fiu Paulatane Ponivasio Vasa, patipati mai. Tatou faafeiloai Itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Fetu. Patipati mai, faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai le Itumalo Kalauni 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai o sui uma na o le tatou motu tele nei i Salafai. Ia, toe mai sau patipati tele mo le O talu e lagona na pati e le matou pito. O nei, o le matou anapogi. Faatoa tatala le anapogi i le ta o le 1 nei le aoauli. O le ala lea o le salalau o le pati. Tau mole le manava o le au tapuai. Tatou Vaega Faaupufai o lo o malaga faatasi mai ma le mafutaga a Tina. O matou taitoalua ia ma o matou faletua ma tausi, o latou uma nei, ia e omai lava tina e lagolago. O le laulau lea, se i tulai ifo lava i luga le tatou tina. Aua aua te fesoasoani i le laulau faapito. Sa e tele le tou taumusumusu i o te ua ua le iloa atu se isi. O taga ma limalima tagata faaletonu ma te ua disappear atu se isi o outou. O le mafuaaga tatou itumalo e pei ona matou fai atu, tama, tina, aiga. E le mafai ona toe lelei se mea pe a alu tama o tina, pe o tama o teine, leai. Taimi lenei o le mea e alu i ai le tama e alu ai ma le tina, ina ia mausali le aiga, mautu mea uma. Ae o le faalavelave ia, malo malo a mai ka lo puka mo. Ioe, fia kama fia kama i fogo o le nuu na goa atu ai i tua o le fale ia malie foi oe mamo kere kuka. Paia ma mamalu o le tatou itumalo, o le pepa lena ua avatu, e tele ma anoanoai fesoasoani, ae manumanu i le tatou taimi. Na o nai mea laiti lava lea o le a ou toe faaopoopo atua. $1 miliona mo le toomaga o e puapuagatia, ave i ai le fesoasoani i lena vaega e puipui ai tatou tina ma tina matutua ia e aafia i sauaga. $1 miliona e fau ai fale apitaga mo e e lima vaivai. Tatou ia i totonu o le tatou itumalo lea e lima vaivai, e i ai le polokalame lea e faatamoe le ADRA, le Aso Fitu. Aumai se tatou patipati tele mo le Aso Fitu Misiona. Ave le tatou faafetai tele i le Ekalesia, le Peresetene ma le Ekalesia ma le Afioga ia Vui o lo o faia le polokalame lea i aiga lima vaivai. $1 miliona e amata ai. Manatua, o le tatou poloketi foi o le miliona, o lena foi e i ai avanoa i ina e fau ai fale mo e manaomia le fesoasoani. $1 miliona ua ave e tausi ai matua e i ai aafiaga tumau, e i ai le mapu i Fagalele, e i ai o le Logo i Uloa, e i ai tamaitai Samoa o faalapotopotoga uma ia latou te tausia le Kosena, Tenese, ia Puleleola, ma association, non-profit organization faapena, Faalapotopotoga Tumaoti. $1 miliona o lea ua ave i ai e le tatou faigamalo pe a tatou tulai mai. Pei ona ou fai atu, ia, $100 miliona lea ua faaagaaga mo a tatou atinae o turisi tau amata. Ou te iloa e i ai avanoa i inei i tatou itumalo, o tatou lea ua lalata i le malae vaalele. E i ai le taimi e liu taulaga uma ai le tatou nofo valavala, le tatou nofo latalata i o. $100 miliona, e $20 miliona i le tausaga, o lea ua faaagaaga mo tagata uma lava e fia talosaga i pisinisi tau amata mo tagata tafafao maimoa mai fafo. O lona uiga, o oe ua e mafaufau i se mea, tapena lelei, o le a se i o i totonu faatulaga faiga faavae. Aua le faafaigata ate lea. O le mea lena lea e tupu nei, e o atu foi nai tagata tele aiaiga, faigata ai le alu i le lagi i lo le apalaiga o ia mea. $50 miliona ua faaagaaga mo faatoaga ma pisinisi e gaosi ai oloa e auina atu i fafo. Tatou itumalo, ou te iloa lea e tatou te 100% le popo, koko, fai, ufi, taamu, mea uma, ou te le fai atu. E i ai foi ou aiga i inei e masani ona ou sau ou asiasi ai i tou tuamaota. La lava ua tetele koko ma mea na ola mai ai ia aso ma futia ua sola, ma mea sa, e le ni mea fou. Pau lava le mea, o le toe tapue i le taimi lenei toe fia faaleleia. Ae fai ai la tatou oloa e ave i fafo. Tou iloa i le taimi lenei, sili atu oloa ia e aumai i le atunuu i tatou oloa e ave i fafo. O aso ia a fai tatou pusa fai, pusa talo, na tou te iloa le matua ma le tofua. 50, 60 container i le vaa e tasi. Aua o le taimi lenei, sui tatou olaga, ua amata ona amo le kaga alaisa ma amo le kaga falaoamata. Tatau ona tatou toe manatunatu. Ailoga o toe i ai si ou gaumu taopopo o toe pusa i le tatou nuu. Ailoga o toe i ai si ou gaumu taokoko o toe pusa i le tatou nuu. Ailoga o toe i ai ni faalaga koko ma ni faalaga popo. Na ona faapena atu. O i ina le tatou tamaoaiga. Lea ua faaagaaga le tupe, $50 miliona, $10 miliona i le tausaga, faaagaaga ai. A tulai le tatou faigamalo, fai uma le Matagaluega e agai i ai. $50 miliona o le a ave i le Faletupe o Atinae. Faletupe o Atinae na e tou te silafia, e le fou. Sa tatou o uma, na ona alu atu lava o le tagata faifaatoaga toto le 30, 40 afe tiapula, alu aumai le bank, o au tiapula lele ua i lalo, aumai se tupe e faauma ma fai, fafai, maua, totogi tupe, tuu lau tupe faasili. Na e tou te silafia le mea na tatou sau ai i ia aso. Peitai, ia ua alu alu lava ua faapeapea atu lava le aao o le Faletupe o Atinae, lea o le a toe pamu i totonu $50 miliona mo le Faletupe o Atinae. $50 miliona o le a faaagaaga mo le eletise. Tatou uma ia ua mei i uta i nuu uta. Taimi lenei, fai mai e tau faaopoopo pou ma toso uaea ma fai moli ma mea faapena e oo foi i le vai. Lea ua ave le fesoasoani $50 miliona i le EPC, $50 miliona i le vai e fesoasoani mo aiga na polokalame a le Malo faamama le avega mo aiga ua amata ona minoi i uta i mea o auala galue ona o le suiga o le tau. $50 miliona ua agai i le tulaga o tatou malosi faafouina. Lea tou te silasila i le mau faata uma lea e taatia i le malae vaalele i Faleolo, o le malosi faafouina lena. Totonu o tatou polokalame i le tatou miliona tala, tatau ona tatou tilotilo e tofu lava le aiga ma le moli e alu i le la. Pe pe le paoa i le mea lea sa tupu talu ai nei, e maua fua lau paoa e ola ai lou aiga pe a maua lau moli. O le matou mea lena o la ua fai i Savaii. La ua matou amata i falesa ma mea uma ma luma o fale o faifeau, pe pe lava le paoa a o la e ola lava le nuu. $50 miliona faaagaaga mo le malosi faafouina. $30 miliona faaagaaga mo taaloga a le atunuu. Ua outou silafia, ia, e le tau fai atu o lea foi e i ai tama fanau a le tatou itumalo, tau tuua i faagatama, fusuaga, lakapi liki, lakapi iuni, ia, volipolo ma isi mau taaloga uma. E ala lava ona le lelei, o le le lava o le tupe e faagaoioi ai. A ua outou vaai o a taaloga ia e sau lelei i le taimi lenei, siisiga mea mamafa, pinai aulo, pinai aulo, pinai aulo, aisea? E faamaoni le coach. Ia, e oo foi i isi taaloga e le tau fesiligia, leaga o taaloga lava e tatau ona toe tapue e le tatou itumalo. Ia, ma le tatou kirikiti Samoa. A i ai lava le tamaitiiti ia o le ifo fia alu e kirikiti palagi, alu pe a maua ai lona lumanai. Ae leai se itumalo e leai se malae kirikiti. E le maua ai se tupe. A o le fealofagiga ma le tausiga o le filemu i le va o nuu ma itumalo, o le tatou taaloga lea o le kirikiti Samoa. La e matua vevela liki i Amerika, Niu Sila ma Ausetalia. Ae a tatou? Matua tape lipi lava. Tatou o i le mea e maua ai le fealofaniga ia, ma le tulaga i le i le tulaga o le faaauauina o le manuia lautele o si o tatou atunuu. Faaiu a matou upu o tulaga o le vaevaega o tatou itumalo. Pei ona silafia, ia, o Aana Alofi numera 1, 2, 3, 4, ia na e tou te silafia. O lea lava sa auai mai le tatou faatasi le 1 ma le 2, 3 ma le 4. Ia, o lea ua ave nei ia Satuimalufilufi ave i o i le Aiga i le Tai. A toe tulai mai le tatou faigamalo, e toe faafoi mai Satuimalufilufi i inei i le tatou aiga, leaga o le Faleaana lena. E le mafai ona mavaeina o tatou tino, toto ma ano. Aisea? O tatou sootaga na. O le Faleaana atoa atu lava le tau i o, ia lea ua ave fua i Aiga i le Tai, tulou lava Aiga i le Tai. Ae a tatou tulai mai le tatou faigamalo, e toe faatulaga lelei itumalo faaleaganuu. Ou te le iloa po o le a le isi igoa, ou te musu ou te le tau le mea lea o Aana 1, 2, 3, 4, o le numera o le numera o le palagi. Vaai po o le a le igoa tou te finagalo tatou toe faafoi i ai Aana Alofi. Ae faasolo faapena le mea e tatau ona toe faafoi i ai le faauigaina ma le faatauaina o le tulaga lea o igoa o itumalo. E uma loa nei, ia matou sauni taeao mo le tatou aiga i Satuimalufilufi. Tala foi lea ua matou fai i ai. A aulia le ola ma le malosi i le Paeaiga fou, tuu Aiga i le Tai ae toe foi mai i inei i le mea sa feola ma tutupu ai ma i ai ia sootaga maumaututu. O tatou Tulafono, e le laitiiti. Na e tou te silafia le vevesi o le atunuu i pili e 3 nei lea na vevesi. O le a le tautinoga na fai? E o atu loa i totonu, fai le auala, faasolomuli uma mea sese lea sa fai. Mea ia sa faatatope ona fai, mea sa fai faaletatau. E oo mai la i le taimi lenei, o la e teuteu lava le Tulafono lea. Ae faafetai ua tatou toe faafoi le malosiaga i le pule mamalu a alii ma faipule ma le puipuiga o measina i fanua, aemaise foi suafa o aiga. Toe faafoi lava e tasi lava le ulu o le Faamasinoga ua na o le Faamasino Sili, aemaise le tulaga i le va faafeagai ai ma le Peresetene. O tatou eleele, o le tatou toto lena. Ma e le tatau ona faatamala tupulaga nei e oo i le lumanai. Faafetai i o tatou matua i le tamau o le mea lea. E le mafai, e le mafai ona faatau se eleele tau Samoa i fafo. E malu o tatou eleele. La outou vaai la i le mea la ua tupu i le taulaga? Ua ave uma e tagata faipisinisi mai fafo le taulaga. Aisea? Eleele tumaoti. A o tatou eleele tau Samoa, ua matuai tamau le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e matuai toe tutui i ai nisi fau ma nisi saisai ia mau, ia aua ne i mafai ona maluelue le mea lea. O lea ua manatu ai, tatou Tulafono lea na fai i le RTRA 08, ua manatu le Faigamalo tatau ona aveese. O i ina e i ai lona lamatiaga e o atu lava eleele ma o atu ai loa. Tou silafia foi le tala lea e fai soo e le Taitai o le Itu Agai, po o ai lava le eleele e manao ai le Malo, ave loa. Leai lava ma se isi e toe fai se isi leo. O le faaeteetega lena mo le lumanai. Leaga e tutupu tagata ma feoti tagata ae le tutupu ni eleele. O eleele lava nei o le a tatou feagai ma tatou i le olaga atoa. O lea, faatumau tatou Tulafono o Pili e 3 o lea e faauma, faamanino tatou Tulafono o Faiga Palota. Tulafono o Faiga Palota na maioio ai le tatou amanaia o le sao taua o tatou aiga i atunuu mamao. O le a le mea lea e i ai le 20, 30 tausaga talu ai? A na leai a tatou aiga i atunuu mamao, ou te le iloa pe faapefea ona tatou feola. Aso uma, taimi uma, faalavelave uma, faafitauli uma, o ai? Tama fanau a Aana Fa e vili ma tali mai mo outou. O le mea lena e ese ai tatou ma atunuu uma o le lalolagi, leaga o le Samoa, faatoa uma lou Samoa pe a e lagomau. Po o fea o le lalolagi e te alu e te nofo ai, e te maau lava i le vai. O le a le mea e te maua, 2, 3 galuega e lafo mai lava. Faalavelave, saofai, aso fanau, maliu, faaulufalega, fale o le faifeau, aoga a tamaiti, pili o le moli, pili o le telefoni. Na e tou te molimau. 600, 700 miliona le sao o Samoa la e i atunuu i fafo mo le tatou atunuu i tausaga uma. E faafefea la ona tatou le amanaia? Sa faapea o le tausaga lenei, fai mai ai le latou palota mo tatou e fesoasoani mo le tofa a le tatou itumalo. Peitai ua le mafai, toe taofi e le na matou faimea faatasi i le faigamalo. Ua le uma ai ona fai le Tulafono. Ae a toe sao i totonu, tatou toe o e faauma lelei le Tulafono lena. Aumai se tatou patipati mo Samoa uma o lo o alaala i atunuu mamao, aemaise lava tama fanau a le tatou itumalo. O isi tatou atinae tetele lea e fuafua, faaiu atu i i, o le tatou vaalele. Masalo pe ova atu ma le 30 tausaga o faigaluega le tofa ia Ligaliga le Polenisia. O au e 20+ tausaga i le taimi o le lelei o le kamupani vaalele sa tauave e le Malo o Ausetalia. Tele tupe, maua polofiti, mafai ona tatou feoai, taugofie pasese. Peitai e a? Na tatou faatamoea loa faapolokiki le vaalele i le mea lea o le o ae totogi mulimuli. Ia ma o ai le faasalalauga lea na sau, na ona matou o atu lava ma le fasipepa se i o mai totogi. Nau a, nau lua, toe nau aano. Lea la e oo mai i le taimi lenei lea tatou te i ai. Filifili le tatou faigamalo, faavasega se tupe e $300 miliona, toe faatau tatou vaalele fou. Leaga o le faautu atoa lenei e tau ai i Apia, e faigaluega uma lava i le malae vaalele. A lea o le AA o le Polenisia, o le cargo traffic handling, na e tou te silafia. Tagata uma o le itumalo sa tatou tautua faatasi i inei i le tatou malae vaalele. A o le faiga la lea o le a fai ai le tatou vaalele, e fai share uma tagata. Tofu le tagata ma lana maa e togi le tatou vaalele. E pei lava o le faiga tulaga o mea nei, tulou lava, o le faiga taulaga. Tou vaai i le alafua lea ua faataatia e le Ekalesia, fai lau taulaga i le tausaga mo lou atunuu. National Fund. Tulou lava, na e tou te silafia lau taulaga e masani ona fai e le Ekalesia. Ona aumai loa lea e fai faalelei, o lou share lena e maua ai foi au faamanuiaga ma mea uma. A ua e avea oe ma tagatanuu e maua ou share i le tatou vaalele. E 500+ afe Samoa la e i atunuu mamao. Faataitaiga, afai tatou te talosaga, tofu mai le tagata ma lana $500. 500,000 Samoa i atunuu mamao. O le a le tupe tatou te maua? 500+ afe, a miliona, miliona i le tausaga. Ona mautinoa loa lea o atinae e mafai ona fai i le tulaga o le 250 miliona agai i luga. Pe a faapea lava lena e 500, ae i ai lava le tagata ua manao e tele, 1000, 5000. O Samoa la i fafo ua lelei a latou pisinisi ma mea uma la e fai. A o le faamoemoe lena, tatou faia se amataga fou i le atunuu. Tofu le tagata ma lona sao, tofu le tagata ma lana maea, tofu le tagata ma lana matafaioi e fai ina ia manuia tatou taumafaiga uma. O nei taumafaiga uma lo tatou itumalo, o nai o matou saafiafiga nei ma o matou fuafuaga nei e avatu i outou luma. Afai te naunau e tatou te maua uma faamanuiaga nei, ona outou iloa loa lea seiloga e tulai atu le FAST faatoa tutupu uma mea nei. Ma e leai se isi mea e falala i ai le mataupu lenei. Tatou $2 miliona i le itumalo, faamanuiaga mo tamaiti e tau i tagata matutua ma mea uma nei ia outou silafia, faatoa tutupu uma mea nei pe a tulai mai Afamasaga i le tofi. O le matou faaoloolomaau lena. Matou te le sosofaina la outou tofa ma la outou faautautaga le tatou itumalo, le taulagi aemaise le paia ia Talimatasi, mamalu foi aua le Laau na Fausia ma lea itu o le nuu. Na ona matou valuvalusia aa o le fau i la outou faautautaga oo. Fea o i ai le tofa, tatou faagalo mea ua tea, ae tatou tulimatai mo le lumanai aua le manuia lautele o si o tatou atunuu. A i ai nisi finagalo ma lagona, ou te avanoa e tali atu. Ae afai ua faamalieina, faatoa tatou toe feiloai lava i le aso e faatauto ai la outou sui usufono. Ma le agaga faaaloalo. O se upu ua laavale pe le tautamalii, tatou itumalo, asuasu atu vaimalu i puega. Ae talitonu o le a vaatele lo outou finagalo sa matou talanoa atu, ia manuia taualumaga o lenei aso, ae lafo atu le tatou faleupoluga ae le i faauma upu o le tatou taeao ma le aso. Manuia le aso! Ua ou manatu e le tatau ona toe faia se upu a Afamasaga o lea ua malo. Ae sau ia, sau ia se i fai lau saunoaga. Ua lava a lau vaai i le pati ma le po e tali ai le tatou itumalo. Afio maia. Hei, hei! Hei, hei! O a mai tatou? Ae vaivai, o a mai tatou? Ou te le toe sii se matalalaga, lea ua maea ona saunoa atu le Taitaifono, ma o le auga foi lena o le tatou faamoemoe i lenei aso. Ma e i ai le talitonuga, ua maea faailo anavatau ma moemitiga o lenei Vaega Faaupufai. Ae o aso lava faapenei, e tautala i ai le faugagana, ua logo le naiatea, ua logo foi le naiama. Aua o lea ua poto moli i le futiafu e tasi, ma ua ifo ai i le fogatia le tuamafa filimalae sa vaoeseese. Ae ua sausaufialele ai nei le manu sa moeafusia, aua ua lele ua afifio le paia maualuga o le tatou itumalo Aana Alofi 4. Ua ou manatu ua vela le fala, ae ua ou manatua foi, masalo o lou taimi lea. O lea anapogi le Vaega Faaupufai, a o lea o le a ou tago e toe toso i tua aua e faatuatua tele le matou aiga. Aumai se tatou pati mo le tatou aiga. Ia, afio ia le paia i le Aiga Taulagi, Malae na lua, afio Tuigamala o le Maopu o le Tuiaana, maliu mai oe le Falefitu, o oe o le alii o aiga i lo lua usoga o Tutuila ma Ape, na e tai ia Alataua. Afio Mailetele ma Aana, afio Feiloivao, alaalatai oe Talimatasi o le alii o le Faleaana ma le mamalu o le Faleaana. Afio le Aiga Satuala, o le Aiga Faalagilagi. Afio Saoalii, Toapaialii. I lau fetalaiga Vaili o le Laau na Fausia ma le mamalu i le Faleaana. Afio le Aiga o Valoaga, afio Tapaau ma Aiga, aemaise lou nuu pele o Etena Fou. O paia ia ma mamalu o le ta itumalo ua titi tunoa i taeao na lua nei, Maota ma Falealii, o autalaga e afio ai le Maopu o le Tuiaana, ia ae a Fogalefatu e tua i ai Maauga ma Nuuausala. Ona faapea lea o se lagona, ia, mamalu pea ia le aito o le aoa i Tama Faasauolelagi, o e o lo o faanonomanu aua se manuia o lo tatou itumalo Aana Alofi 4. Ou te fia fai se tala laitiiti i le fale lenei e faaigoaina o le Taeao na Lua. Fai mai na uma loa ona talia e Malietoa i eleele o Mataniu Feagaimaleata le talalelei, lona lua mai loa i Fasitoouta. Fai se tatou pati. Tu o le alo o le Malietoa, le Papalii mai Savaii, ae afe tonu mai ai i Autalaga, Maota ma Falealii, lea la na faasolo atu ai loa le sailigamalo. Ne i siligia lou faatauvaa, ae ao lava ina fofola le fala. Ia, Afamasaga Leone Mati Luamanuvae Masame, tama Matilomeo Luamanuvae, Fasitootai, Salelologa. O tinā, o le alo o le Vaili i Satapuala, ia ma Fasitootai i le itu o le aiga Lepa i Masina. Ia, ua pule le aiga Lepa i Masina, lea ua ou Afamasaga ai. Ia, lea foi ua uma ona fai lau mati i lou aiga Tigamala. Ia, le itu atu lea, le itu tu ai a le faleaoga Fasitootai na aotauina ai ma amata ai ona to le fatu. Faasolo atu ai lava laia taumafai o aoaoga i le mativa o na vaitau. Faafofoga mai na taua e le Taitaifono ia le ogaumu taupopo, tulou lava. O ananafi sa fai ai le lotu tuufaatasi a le matou nuu sa taitaia e susuga i faafeagaiga ia, ae na ou toe faamatala i ai. O i ina tonu i le falelotu na fai ai, la e i ai le auala la e iloga ai lava. Na o au ailoga o toe nofo mai i i se tagata i lou matua lea, na ou alu e fai le matou tui ipu. Fai mai lou tama, pau lava lea o si ou afafine e poto e fai le faaatualoa ma le faapilua, ia ailoga o toe manatua e se isi. Ou te talitonu i le taua o le galue. I le mativa ma le le tagolima, e i ai lou fatu e mafai ai ona ou fesoasoani. O le mea lea, le paia e o le tatou itumalo, Ia e le o se futu na tafetafea, o le teine lava o le laueleele. Ina ua foi mai aoaoga na maua faamanuiaga ma oo atu i Niu Sila, a ou foi mai ou vaai, ua limavaivai lava le aiga ma ua manaomia ni siitia. O le ala lea na ou taumulimuli ai i le sailigamalo a Papalii ma agai atu ai loa i Sasae ma faasolo atu loa i Amerika. Afai la na i ai se isi na i ai se vaitau na le i vaai ai ia Leone, na ou alu ou te sailimalo. Lea ua ou foi mai, ua ou manao e sasaa atu lou faiva na ou sailimalo ai. Ua ou manao ou te fesoasoani i se auala e mafai ai ona tatou galulue faatasi. E ui lava la ina tuua aiga, ae sa faaauau lava le tautua. E i ai le upu e masani ona gagana ai le Isaraelu, fai mai o le Isaraelu po o fea lava e i ai e sue le famalama. A o le aoaoga lea a Leone sa fai i lona aiga, pe ou te nofo mamao lava, e sua mai lava le faagaau e tou te feinu atu ai nei. O le auala lena o lau tautua. Le paia e o le itumalo, lea ua ou iloa ma ou molimauina manaoga ua leva ona outou nanau i ai. O le taimi nei, ou te le o toe moe pei o le moe o le tamaloa Faasaleleaga e moeloa. Ou te le toe moe foi pei o le moe o le tamaloa Anoamaa, ae ua ou moe i le moe a le tausoga, o ape na moe manatunatu. Aisea? Ou te mafaufau i ou manaoga. Auala, suavai, eletise, vaitaele, faleaoga, falesa ma so o se mea, lea ua i le faiga. Toe lava o la outou pule, amata loa tatou. Tuvalu, lou nuu pele ia Tuvalu, lea ua ou iloa le mea lena tou te nanau mai ai. Lea ua ou iloa. Afai e manuia nei taumafaiga, ia ou te le faia atu se folafolaga. Satapuala, ia lea ua outou faafofoga, le mea lea sa leva ona outou nanau ai ua uma toa ma isi toa sa tulai atu i luma nei, sa faafaigata. Lea na outou faafofoga nei mai ai le Taitaifono, eleele, eleele. Lau Afioga i le Taitaifono, sau lava le lauga i le aso, eleele uma o Aana Alofi Nu.4, faatasi ai e tau atu i o i malae vaalele, alofagia, a e sao i le faigamalo ma avea oe ma le tatou Palemia, foi mai eleele o Aana Alofi Nu.4. E ui ina tele toa sa taumafai, ae sa faigata, a o le upu vaalele tatou te masani ai, e gau lava le sila i le fai. Fai mai o le tama e poua ae le polago. Ae le mafai la ona tupu lena mea pe afai tou te le palota ma le alofa, palota mo le FAST. Maia, talofa e, ua le toe i ai se ta auala lea na oso mai Satapuala ae emo mai totonu o Faleatiu. Ua vaaia lava, toetoe lava ina a magoto le ta gataifale. Ua i ai mea e mafai ona tilotilo i ai, manaomia ni tatou taligalu, faasolo mai lava mai o le itu atu lea o le faleaoga lea, lea na ou aoga ai, sa i luga tonu lava o le sami. Ia lea e alaala mai le tatou afioaga lea e molimau, lea ua sii mai le itu mai, ona sa tau faatau, ia a o la e vaai atu lava e faatau fusi. O le autilo ma le vaavaai mamao, e manaomia ni tatou taligalu ina ia mafai ona sefe ai a tatou faleaoga ma fai ai nisi mea tetele. Lea ua molimauina ua le toe i ai se falemai i Leulumoega. A o le a le mea ua le faamanuiaina ai eleele o Aana Nu.4, le falemai la i Faleolo, ae manaomia ona upgrade. Lau Afioga i le Taitaifono, ae a se isi falemai pei o Motootua ae tu i o i Faleolo. O le taimi nei, e le o i ai se fomai. Afai e sau se fomai, e toe foi pe a ta le 4. Aisea? E le o i ai se apitaga. Ia, avatu lava ma le faaaloalo lava, silasila i ai le tatou faigamalo pe afai tatou te sao i totonu. Aana Alofi Nu.4, o ou eleele, o ou sulugatiti, na tupuga mai ai ni toa sa tauaveina le fua o Samoa i faalagamaea. Lea na outou faafofoga ua i ai le tinoitupe e fuafua mo taaloga. E le toe tau faailoaina le afioga ia Faumuina Afoa Toaletai David Tua, o le tama fanau Faleatiu ma Fasitoouta. Mai se tatou pati. Taulumu Niulevaea, Samoa Sevens, o le tama fanau a Vailuutai ma Fasitoouta. Tapaki Makamaki nei tele tupe le i. Johnny Vaili, Jonathan Taumateine, o alo ma tama fanau Sa Tapuala. Kaisa Tigamala, Fiosi Afamasaga Fatu Vaili, Samoa 15, o alo ma tama fanau Fasitootai, and many more. Fai ma fesoasoani mai se fautuaga. O le a tilotilo e fau se tatou fale tele faapea, ma e faaigoaina le tatou polokalama Career Enrichment for Youth. Tele o tatou tamaiti, augata e o le aoga, ae fai atu loa i taaloga ma mea fiafia ia. Lea ua i ai tatou coaches, lea ua i ai le afioga ia Faumuina ua ofo mai, o le a ia koleniina a tatou tamaiti mai lava i le laiti seia faasolo i luga mai se tatou vasi. E mafai foi ona fai a tatou fine arts mo tamaiti ua le au taumafai i luga, fai tatou mea lalaga, carving, handicrafts, tele mea e mafai ona faamanuiaina ai a tatou alo ma fanau. Fai se tatou fale lapoa, faaigoaina Aana Alofi Numera 4, Multi-Purpose Gymnasium. E le gata ina ao ai a tatou taaloga, ae toe aoao ai tatou tomai. Fai se tatou pati. Ia, ma le vaega mulimuli o le talosaga, o tatou vaega faale atinae, lea ua uma ona fofoga atu e le tatou taitai. O i tatou o ni tagata e galulue, ma e tasi lena mataupu faavae e tatau ona tatou ola ai. Afai e te galue, e te le moomoo. Tala lea a lou tama, afai e leai sau tupe, ae lelei ona faaaoga lelei lou mafaufau, e mafai ona e survive, galue. Ia, le paia e o le itumalo, lau tala lena. O lau Nafanua lea ua sauni e tau. Ua uma taimi sa folaulau ai tai tafola. Lea ua ou sauni, fagota i tai sou. Aua ou te masani ai, o le tai lava lena e fagota ai le teine Aana, o le tai sou. Lau ta fesilafai lea, lau faauliulito lea, ma lau ulimasao lea. Toe lava o lau topule, see loa lou vaa. E le mafai ona faagalo au tama fanau o lupe faalele a Aana Alofi numera 4 o lo o lagolago mai i itu e fia o lenei lalolagi. Faafetai mo la outou lagolago. O le a le mafai ona ou faalaulauina taitoatasi outou, ae ou te lagonaina a outou tatalo. Faafetai, faamanuia le Atua ia outou. Ia, e le na ma le laina le tatou itumalo, o lo o i ai nai ou tuagane o lo o matou taufetuli faatasi. Tofa Tamatea Mautua, pei ona ou fai atu, o Fasitootai o le aiga. Sevealii Taulalo, tino, toto ma aano e u lava taulupaa. O le matua faigata. Ae ona o le lua tausi tapaau, ou te iloa ai o le a faafaigofie. Ou te iloa lelei o oulua e te lua agaga i le lua tuafafine. O le lua ioimata o le lua feagaiga. Faapea la lea o se tala Afamasaga, aumaia, aumaia nai ou tuagane vaeatu suafa. Mai ka ko savalivali, momoli le lua feagaiga i le falefono i Tiafau. Afai ae sao le aiga o le Faatuatua i le Atua i le nuu o le folafolaga, faamolemole lau Afioga i le Taitaifono, Aposetolo muamua ia o le tatou aiga. Vai, a le Amepasa i Saina, Amepasa i Ausetalia. Ia, lou itumalo pele. O le tala lea, ona ua uma le tatou taimi. Faafetai tele i lo outou faamaloloo mai. O ai ea le tagata ua e manatu mai ai? Faafetai tele lava saofaiga faafeagaiga a tatou itumalo. O la outou faamanuiaga e lototele ai Afamasaga. Faafetai atu Falefitu, paia i le Aiga Taulagi ae a le lavaloa o le tatou itumalo. Ia, sulu maia lau tia se i ou taina. Afai ae ta tatonu, lau pule lea. Ae a ta ae gau, ia foi ia le viiga i le Atua, tumau sou faatauvaa, soifua ma ia manuia. Ia, malo le onosai i le tatou itumalo. Ia, aemaise foi le talaga atoa lea i le susuga i faafeagaiga. Malo le onosai. Ua tatou i ai i le siua o le tatou faamoemoe. Ae toe tuufaatasi outou aao, aumai se pasi tele lava o lou sui usufono, afioga i le Taulagi. Ona e tepa loa lea i lou tu taumatau, faatalofa i ai po o ai na i ina. Faatalofa i lou itu taumatau ma e musumusu i ai, palota mo Afamasaga. Hei hei! Hei hei! Ia, le paia o le itumalo, o lo outou avanoa lenei ma le agaga o le faaaloalo. Malo faafetai. Manatu o lea ua maea ona suakia luaipou o Malo. O lele foi ua toa le maliolagi, ua lalava papa nai pulu lauie pei o le tala e fai Puleogo i Salafai. Aua lenei aso, o le aso na tofa, o le aso na lupe. A o lele ua maea ona ta le afa tausoosoo i le Atua ma Lana talalelei e ala i le tofa tatala i susuga i le Taitai o le Sauniga, ae a le mamalu o le nofo a faafeagaiga. Ua i ai le talitonuga, e to manu o le faamoemoe o lenei aso e le aufaigaluega paia a le Atua, o le a le toe oo i ai sa matou tala. Matou talitonu foi, o lele ua maea ona to so outou matupalapala e le mamalu i le Falefitu, paia i le Taulagi ma Laegalua, le afio o Tuigamala, le Maopu o le Tuiaana, aua lenei aso ma le alaulua fesilafai, lau susuga i le Taitai ma le paia maualuga o le Vaega Faaupufai. Matou talitonu, gona laia o lea vaega pei ona matou tautala i ai. A o le aso, a o lele ua maea ona sasaa le fafao, ua tatala le avei e lau susuga i le Taitai, lau susuga i le Laauli a le Malietoa, aua le faamoemoe ua toai taunuu i maota ma falealii, tutu ma olo i fata, ma lalo atalie, afio ai le Taulagi ma Laegalua, ae a autalaga e afio ai le Maopu o le Tuiaana, le alaalafaga o Falefitu i Fogalefatu, e tua i ai Maauga ma Nuuausala. E i ai le manatu, o lele lava ua faafofoga manino ia le itumalo ia Aana Alofi 4, paia ma mamalu ma sa ma faiga o lau Afioga i le Taitai, a lele sa faaila i le taeao le fetalaiga i le Falefitu, se leaga o ou alo e tutupu mai ai tupu o le atunuu lea e oo mai i le taimi nei. E le o se tala e avane ai. A oo ina ou toe tautala i ai, e alu la le aso o ou tautala i ai i paia ia. A lele, lele tupu mai ai le Tuiaana Tamaalelagi, soo taiao Samoa, tupu ma ee o le atunuu. O le ala lena ua matou fai atu, e le faigofie le aso, lele ua e saunoa i maota ma falealii. Ae a autalaga, Fogalefatu, malo faafetai. Faafetai le lototele, faafetai le faatoatoa. Manino le saunoaga a lau susuga i le aso, faafofoga le itumalo ma talatala vaega uma pe afai e tulai ma faatuatua i le Vaega Faaupufai. Matou faapea lea, talofa e, i alu alu a matou tala e le tuaa. A o le fesili a fale itumalo, fea sa utuvai i ai le Vaega Faaupufai? O le ala lena o le matou faapea atu, o le a matou taumafai atu ia iti lava lana mea, ae a alu alu le taumafaiga a le Komiti lenei aso, ae le auau, e le soo le pale o le Vaega Faaupufai, ae a lau susuga i le Taitai, Matou faamolemole atu, aua ne i avevaleina Afamasaga, pe tala atu i tua le mativa o Afamasaga. Matou faapea lea, o le a taumafai atu. Lau Susuga i le Taitaifono, o le tofa lea a lau Susuga le Laauli o le Malietoa. Sau le pasese. Momoli atu e le teutusi lea e $1,000. Pei lava ona matou faamalulu atu i lau Afioga i le Taitaifono, ia, paupau lava ae oo i le Faleata pei o le tala e fai i le itumalo lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga Papalii, le mafai ona faagalo le aso i le matou vaai, malo le faatoatoa. Lele lava ua totoe le toa-20 o le Vaega Faaupufai, a lele e taumulimuli lau Afioga, o oe o lea e te tu i le foe o le Maota, Maota Fono. Matou faapea lea, tofa lea lau Afioga Papalii. Ia, momoli atu e le teutusi e $1,000. Matou matau i lenei taeao, talofa e, o le upu e fai i tina, na o tina e fai le upu lea, o latou e au le inailau. Ioe, faafetai tele. Matou faapea lea, o le ie lea, sau, he, o le tofa lea a le mafutaga tina. Faafetai ia te outou tina o le Vaega Faaupufai, lo outou aiaiuli ma lo outou lagolago i le susuga i le Taitaifono, le Laauli o le Malietoa. Ia, avatu ma le teutusi lea e $1,000. Ia, vaai ai se pululole a le tina, leaga o lea e maea outou toe fou i o ia Fiame ma le Gafa, Leulumoega i Samatau. Ia, Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, malo faafetai. Malo le toa, malo le lototele. Matou faapea, o le tofa lea, Vaega Faaupufai. Ia, follow atu ma le teutusi lea e $2,000 aua le Vaega Faaupufai. Ia, leai, leai, e le i faaalu tatou mea ia. O le a le isi mea? Leai, Afamasaga. Tau la oe la. Ia, e i ai la le isi vaega lea o le a laalaa i ai le matou tala, leaga e i ai isi asiga ia e momoli mai, ia aua lenei aso ma le faamoemoe. Ia, e tauala atu i i ia Afamasaga ia ma lona alii ia Papalii. O le teutusi lea ua agalelei ai Papalii ma le sui faaolioli i le Failautusi o le Vaega Faaupufai. Vaa Aoao $300. Sole le i alu. Ia. Ia, manatu, o lea na saunoa lau susuga i le Taitai, 20 vaega na sao mai. Ae toatasi lava le tamaitai o lea sa filo mai ai, o le afioga ia Mulipola. O le ala lea ua fai meaalofa le sui faaolioli ma Papalii, afioga ia Mulipola $300. Ia, e ui lava ina le alaala mai i ina ia Vui, Vui Iina, le isi sui o le Vaega Faaupufai, ia e le mafai ona tuua le agalelei ma le manatu o Papalii lea ma Afamasaga. Teutusi lena e $300. Ia, le susuga i le Epikopo, susuga i le Epikopo ia Taulapapa Samaiga, ia le teutusi lea e $300. O le ala lena. Ia. Lau susuga i le Taitai, lau susuga i le Laauli o le Malietoa, o lena ua gase atu i ina e isi vaega o le faaaloaloga. E pei lava ona matou fai atu i le taimi ua sola, manatu tele lau susuga i le Laauli, lau susuga i le Taitai ma le Vaega Faaupufai. O le nonofo ai o le paia i le taulagi, mamalu i le Falefitu ma Tuigamala, e faaaloalo tele i aiga. E le tau faamatalaina ia Afamasaga, na ona faapea o lau faamatalaga, i le taimi o le a tau Samoa i fanau a le Tupu, o le a sauni le taua, lele na tu Afamasaga, o Afamasaga na tu aua le taua lea. O lona matupalapala na to ia Afamasaga, o ia na matematea malo, e i ai le Malo o Samoa, leaga o lea o le a tau alo o le Tupu. Ioe, o le ala lea e faamemelo le Falefitu aua le taulagi, Afamasaga ma Afamasaga ma Afamasaga. Matou faapea, talofa e i le nofonofo mai i ina i le Vaega Faaupufai. A o le fesili pe i ai sona aiga, tulou. Matou faapea, o lea o le a taumafai atu se faaaloalo lea a Afamasaga, o ona uso ma ona tuagane o la e i fafo i atunuu mamao, tilitili alu mai, ioe, tilitili alu mai, manatu le tamoe ai o Afamasaga i totonu o le faalagamaea. Matou faapea lea, ia, o le tofa lea. Le afioga i le matua usoalii, o le sii ma tuu, o le ie i le taulagi, na taoto i maota ma falealii, lea ua tatala i le aso. Aisea? Leaga o lea e susu mai lau susuga i le Laauli a le Malietoa na fesootai ai gafa. Ia, ia, momoli atu e le teutusi lea e $4,000. Ua uma. Ia, sau oe. Lau Afioga i le Taitaifono, le Laauli a le Malietoa, ia, e faapea lava le uiga o mea. Lea sa saunoa Afamasaga, sii mai le fale tautu o Papalii, sii mai nei i maota ma falealii. O le a le mea lea ua tulai mai? Lea ua mafuta ma Afamasaga. Ioe. O le ala lea e le mama ia Papalii lea ma Same. Papalii ma Same mai o, ae maki i inei i Fasitooutai. O le ala lea e le mama, nofonofo mai o le Afioga i le Fofoga Fetalai le Papalii tele. O le mea lea, o le laga meaalofa lea i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e $1,000. Ia, e ese le see mai o le, ioe, o le lupe see mai i le aso, leaga o lea ua manuia le faamoemoe o lenei aso. Talofa, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lele lava aiaiuli mai tua i i ia Nika. O le uso sa emo, lou uso tuofe. Ioe, lele lava aiaiuli mai tua ma manao o le a momoli atu le teutusi lea i lau Afioga. E $500. Ia, na sau mai o i Sapalii o Kili, lea ua to le matupalapala, ua saemo i inei, a o saemo matua foi lena. Ia, toe aoao fesoasoani, o ia na lea e pule i le hall lenei. Ia, faapea lea o le matou tala. Pei lava ona matou fai atu i le taimi ua sola, lau Afioga i le Taitaifono, a o le Laauli o le Malietoa, e le toe i ai se matou tala e toe faasili. Pau lava le agaga, pau lava le agaga o lenei aso, ua matou faamalo faafetai. Lea ua faafofoga le itumalo, leai la se isi faamatalaga e toe sili atu. Ia, manatu, talofa e, le i talia le sua, lea na e tatalo i le taeao, ae tali le malu taeao a le Faalapotopotoga, a o lea e le i tausasami le paia ma le maualuga o le Vaega Faaupufai. Matou faapea lea, o lea ua tapena e le sui faaolioli ma le Komiti ma le itumalo la outou taumafataga. O le a momoli atu i outou sa i le taimi o le a outou tuumuli. Masalo pe o lea o le a fai la outou taumafataga i Samatau, ia ona faalava ai lea o la outou taumafataga. O le matou tala lea, alofagia e le Atua lenei aso, maua le tofa i lau Afioga i le Taitaifono. Maua le tofa i le paia maualuga o le Vaega Faaupufai. O outou tiute ma outou faiva i le aso, ia fuli le vaa o manu, faafao le vaa o mala, tau manuia fuafuaga o lenei aso, foi le viiga i le Atua. Maua le tofa i susuga i faafeagaiga ia, paia i le Taulagi ma Tuigamala ma Falefitu, maua la outou tofa. O le tofa e lalaoa ai le gataifale o aiga lea. O le tofa e laliai ai penina tautele o le gataifale. Maua le tofa i susuga i faafeagaiga. O le upu folafola, ia manuia ai Fasitootai ma le itumalo i le latou folafola. Ia maua le paia i le taulagi, le nuu nei, taeao le Falefitu, maua la outou lauga. Ia, foi mai le matou tala, manuia le Komiti o lenei, o le sui faaolioli, ae ola ia Tugaioloaga i le alofa o le Atua. Matou faapea lea, leaga na o le a fou mai lou sa. Aiolupo, ia se i fai atu foi la sau tala i lau Afioga. Na e usu mai ia Samalaeulu, ona maua lea leo o le tama o Lilomaiava. O Lilomaiava na o le aitu ma le tagata, o lalo i Faleolo, o la na malele ai Lilomaiava i lalo i Faleolo, o le afioaga le la, o tonu i inei i Aana. O le mea lea, e leai sau lauga e tau faia. O le lafo lea o lau Afioga. A la ua uma ona faaleo. Sao, faalalalelei. Ia, Malo pule. Faaifo ai le fetalaiga. Ia, ma lou pasese lea. Ua faalava le lo matou leo, manuia lenei aso. Ia leaga e fai lava laua. E uma lava upu ia a tatou, a o upu a oulua ia. Sau. Ia, lau Afioga, masalo ma sina taimi laitiiti, leaga o lea e see mai lava le lupe see mai. O lea e fia talanoa poloka aivao lea i i, ia aua lenei aso. Ia, alo i ou faiva. Test 1, 2. Ia, manatu o le laolao lelei lenei e avatu ai sa matou upu. Solituina le maualuga e faigata le siva taufai ma le vagafafo lele ua ee mai. E i ai le fesili taligata ia Atua, Fai mai na tali a Mulinuu ma se polata e emo o le vainiu ma le vaieaea o Salani ma alo o Fesula o Falefasa ma Faletoi. Fai mai le fesili, o ai le tama o le a aumai tou te feagai i le aso? Lau susuga i le Laauli o le Malietoa faapea ia le faletua ia Tupea. O la e tapuai mai le paia o le aiga Sa Tupua ma aiga Sa Malietoa ma le mamalu o le Faletolu. E i ai ou aiga i i Fasitootai. Paia le aiga Taulagi le Malaegalua, afio le Tuigamala le Maopu o le Tuiaana, le lauusoga a Tutuila ma Ape, faitau i ai le lauga a le Falefitu ma le Fale Fasitoo. Manatu lea, o lea ua mapu i Olosega le lupemua a aumoe ua logo e fai mai na seu a i tuaolo gagamoe. Ae a manatu foi le sili nai Salafai, o lea ua faufautu i le vailiua. A le tuualuga nai Tumua o lea ua pale i le vailiuao. Na matou faapea lea, o le tatou aiga lenei i Fasitootai lau susuga i le Taitaifono, lau susuga i le Laauli o le Malietoa faapea le faletua ia Tupea ma le paia o le aiga, lea o le a taumafai atu Polataivao aemaise Anamaitu, mea afifi mai lea e i inei i le tatou afioaga. Ae alo mai, o le a matou taumafai atu. Ia, lea ua fou atu lau faatamalii, lena ua i ai le Vailolo, na i ai lona sei ma lona laei. Faafetai faatamalii, faafetai faatupu. Ia, lea ua fou atu le amuamusa. Faafetai, faafetai le faaaloalo. Ia, lau sua talisua lea o le a fou atu, ua i ai le pusa pisupo, ua uma ona tuuapaina. Tai. O upu lava a le atunuu, a tutoto se taeao fai o Samoa ae momolinofo le tofa, e i ai fesaagaiga i le aso. Le ufitai lea o le a fou atu. Sao, faalalelei, tai faaaloalo. Ia, lau susuga i le Taitaifono, lau susuga Laaulialemalietoa, aemaise le faletua ia Tupea, o le lua taitai lea e $500. Tai. Lau susuga Laaulialemalietoa, o Samoa o le atunuu e faumalo, o le atunuu e fulufululele i lona talafaasolopito. Manatu, o lau tofa lea o le a tea atu. Sao, faalalelei, faafetai le teu, faafetai le faatamalii. Ia, molimoli atu i lau pasese e $1,000. Faafetai. Ia, ua uma matou upu, o le a foi Sina i futu? A o upu tautaua a le toeaina o Tufu le Mataafa, na fai i lana fanau teine o Siuea ma Fautuausala, sau ina o le seugaata nai Gagae, tautuana ma oulua, aua ne i oulua seu i le atauli leaga e tau le toto e tualumalolo. Ae lua seu i atasina o ata o malama, agi le lai, lua toe foi mai, tatou toe feiloai i le alofa o le Atua. Agalelei le Alii i toega o lenei aso, fuafuaga a le tatou Vaega Faaupufai, soifua ae ola le leo. Malo fetalai. Ou te talitonu o lele ua Manatu e faauma atu lava si a matou vaega lea ona fetalai o lau Afioga. Ou te faatulou atu i le paia maualuga o le itumalo i ona tulaga faalupea. Faatulou atu foi i le susuga i le Taitaifono o le Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E i ai lo matou talitonuga, o lea ua uma ona pae tia o le tautiaga. Le faua ifo i lalo le lupe sa tu i le tuasivi, sa tofutofu i le tailoloto. O matou manatu lea, ne i umi naua se upu, a ua vela foi le fala. O le ala o lou tulai, leaga e faigata le afioga ia Afamasaga Mati Leone Masame. O le ala o lou tulai, o se meaalofa Sa tauaao i ai le afioga ia Maiavalosa Suamili ma fanau i Ausetalia, Amerika, Niu Sila ma Samoa nei. Faapea lea, lau susuga i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua tapenaina e lenei itu lau teutusi e $500. O lea foi ua tapena e le tina ma le fanau, lau susuga i le Papalii, lau teutusi e $300. Faafetai. Faafetai le faaaloalo, faafetai le faatupu. O lea foi ua tapenaina e le tina faaleagaga, leaga e faigata Afamasaga, Mati ma Same, le teutusi e $300. Faafetai. Faapea lea o se matou faamatalaga, lau susuga i le Taitaifono ma le vaevaega o le Faaupufai o le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi, ua tapena e le tina ma le fanau le $1,000, o le a tea atu i ina. Faafetai. Ona sau lea o se matou faamatalaga, faamanuia tele le Atua i toega o totoe o lenei aso. Soifua ma ia manuia. Malo fetalai. Ia, manatu o lea ua mapu i faletoa le taliasuaga o Malo. Tau saili foi se avanoa aua so matou laolao. O upu o le gataifale fai o le galufati o le muliauma, le oge foi le vaosa i ona tagutugutu. Paia o lenei taeao, e le toe apaapa i ai so matou foi faamoemoe. Malie. Tau ia ina tatou lalafo i auupega, faailo i lumamea ia paia o lenei taeao. A o le laolao ua matou maua, se i faaniuali so matou alofa, ia aua foi suli o lenei aiga, suli ma feoi o lo o faapena ia ona tausinio aua le malae ma le nuu. O le ala lea o le tulai atu e fai ai lou leo ma fofoga taumolimoli o matou matua, aemaise o le matou aiga, le fetalaiga ia Faamoetaulosolofua, ia ua faiilagi le folauga aemaise foi le tina ia Sina o lo o seu tapuai, ia ma lenei aiga. Tauala so matou faamoemoe, ia aua le afioga ia Eliganoa, ia ma nisi o matou tauaiga. Ona manatu lea o le a matou taumafai atu. Laauli a le Malietoa, ia malo toa, faafetai le lototele, malo le saili. Taumafai atu Sina ma Faamoetauloa, ia aua lo tatou feagai ai i lenei aso. O le tofa lea i lau Afioga i le Laauli a le Malietoa, vaeane lau Afioga i le Taitaifono. Faafetai. Sao faalalelei. Ia, Faatupu ma le faatamalii. Molimoli atu ia i le $1,000. Lau Afioga i Liganoa Tupea, ia, leaga e te seei i le Maota e afio ai Leota, ia e polapuipui e le Faleiva ma upu i le fale Mataupu. Ia, o le meaalofa lea a le loomatua lea ma le toeaina mo lau Afioga i le faletua. Malo le faufautua, faafetai le aiaiuli, ia, aua le Afioga i le Taitaifono. Lau fetalaiga Seua Mulifasi, pei ua le lava Seua saofai mai. Seua Mulifasi leaga e faigata e te le uu Tumisa e tua i ai le lauga a Saleaula, o le meaalofa lea a le toeaina ma le loomatua, ia, aua lau Afioga lea o lo o tu i le foe aua le tatou itumalo. Faafetai. Seufasi lea e tu mai tua, lea e tu mai tua, lea, lio, tu mai tua. Ia, lau fetalaiga Moefaauou Julius, ia, o le agalelei lenei aua foi lo tatou feagai ai, ia, si o tatou aiga i Avao i Savaii. Meaalofa lea $300. Faafetai. Toe tou manatu i le susuga a Lufilufi, o le sui mautinoa. Ia, e le faagaloina lava le afioga i le matua usoalii, ia, lau afioga Afamasaga, ia, paupau ia e ole pea se taumafai atu lenei aiga, ia, o le meaalofa lea a lau afioga i le matua usoalii. Faafetai. Tasi lava si au uo lea e seei mai i le Nofoaiga, o le fetalaiga ia Fata Ryan na ma aooga faatasi. E ui lava tele ina tulua ia te au i le taimi o matou aooga, ae le galo le matou mafutaga. Fata, ia, o le meaalofa lea a lenei aiga mo lau faautaga. Faafetai. Ia, o le tatalo a lenei aiga, lea ua faitau vaiaso, ia ona filitagaga lea o le faamoemoe o le atunuu. O le tatalo a lenei aiga, na e taoto i ina i le igoa o le Vaega Faaupufai. Faatuatua ia i le Atua Samoa ua tasi, faatuatua i le Atua ia e to manu, lalago i le Alii lo outou faamoemoe, ia aua le filiga o le tatou atunuu. Agalelei le Atua i le laulau o le Vaega Faaupufai, ia foi mai se faamoemoe, ia agalelei i lo tatou itumalo, matou ola i le agalelei o le Alii. Ia ma le faaaloalo tele, faafetai. Faafetai. Malo fetalai. Malo faafetai. A lauga Tutuila e 3 po 3 ao. A ua manatu lenei vaega o le aso e alofa atu. O lea ua saausi nisi o faautautaga a le Falefitu aua alofaaga ma taumolimoli aua le Vaega Faaupufai. E talitonu o lea ua uma ona tatulaga le laau e le toe tau aofagaina i paia ma sa ma faiga o le itumalo. Ae manatu lenei vaega o le aso, o le tagata ma lona aiga, o le tagata ma lona faasinomaga. E manatua galuega, e pei lava o le upu o le atunuu e manatua pule ae le manatua faalaeo. Leaga o le tama o Pule e valaau atu lava ma sau, a o le tama faalaeo e fiu e valaau e le sau. Na i ai lea o le manatu i lenei aso lau Afioga i le Taitaifono Laaulialemalietoa, manatu o lea e le o vaai atu i lou uso ia Tupai Saimasi, o le tama fanau a lenei afioaga o Aiga ma Tuigamala ma le Falefitu. E ui lava o lo o taumafai mai ia Safata 2, a o le fasitootai auliuli. A alu alu faamoemoega, e tau i manu le faamoemoe, o le isi Minisita lena Fasitootai. Na i lo le talitonuga matou faamalulu atu, ne i le solo titi le au lau pale, ae tau ina faitonu ane le tagata mo lona faasinomaga. Ia, e 2 au sui na i ina i le Vaega Faaupufai, o lou uso ia Tupai Saimasi ma lou uso ia Fuataga David Tua. Aua o le upu moni, o le isi sui lena o Aana Alofi Nu.4, peitai, ia o lea faatoa ma mafuta ma si ou uso o lea faatoa tau mai i Samoa. O lea la ua tapena e Afuataga Tupai Saimasi ma Afuataga David Tua lona aiga i inei i Fasitootai ia Afuataga ma lona aiga, tama matua ia Lau, le taitai aua se taumafataga a le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O matou ma Saimasi ma matou ma Afuataga Tupai ma Afuataga David Tua, e fai le matou papovi. A o matou talanoa la ma Laulia, silei le faapisupo, e faigofie. Lea la ua tapena atu ia pusa pisupo ia, tau ina faitau ane ai se taumafataga a le Vaega Faaupufai. Lea o le a mautu atu. Faafetai le maau, faafetai le faaaloalo. Ia, e momoli atu e le 500 lea. Faafetai. E pei lava ona matou fai atu leaga o lea ua ou le vaavaai atu i nai ou uso ia, ia ae le mafai ona tuua le faaaloalo leaga ou te alofa e le o nisi o nai ou uso. O lea o le a tea atu ai le teutusi lea a Afuataga Tupai Saimasi i ina i le Taitaifono po o le Laulau-a-Fono lea, $300. Faafetai. Mo Afuataga Saimasi Tupai. Ia, o lea foi ua tapena e Afuataga ma lona aiga i Fasitootai le teutusi, leaga o le sao o lenei aiga le afioga ia Afuataga David Tua. Ia, o lea ua tapena le 300. Faafetai. E le faagaloina Afia i si ona vao, i le susuga i le Laau na Fausia ia Tanuvasa. Tanuvasa Gaseata Valelio, leaga o au o le Fasitootai ma le Nofoalii. Malo le toa, malo fai o le faiva. Alofaaga o lou tuafafine o Senavefa, Tanuvasa Senavefa, momoli mai ona alofaaga mo oe o si ona tuagane, ua le oo mai, la e lau le losalio ma tapuaia ou faiva, ia tau manu aua le faamoemoe i le tausaga fou. O lau teutusi lea e 200. Faafetai. Ia, faatai lea o so matou tala, o le tele upu o le tele o le mea e tua i ai. Ia, lau susuga i le Taitai Laauli, e le masalosalo le afioaga nei, e le masalosalo le itumalo. O le tatalo a le Faasokoutai ma le itumalo, ia tau i manu le faamoemoe aua le palota. Faafetai. Tau ia o lea ua outou afe, matou tutuulima le matofi filiafa, e tou te fili ma auafa mau ia malosi aua le taula o Samoa. Faatuatuanai ni faaletonu, pei ona maua i le saunoaga a le Taitai o le sauniga, o lalo lava e maua ai malo. O outou mama na, o lo matou talitonuga e manuia, e manuia le faamoemoe. Ia maua le tofa a le Vaega Faaupufai, maloloina, ia manuia lenei aso. Faafetai. Malo, malo fetalai. Ia. O le aso upu ma tala. Malie. Ae i ai le lagona o Tagoiaega, ia ua faaaogase lau Afioga i le Taitaifono ma le paia o le Vaega Faaupufai. Ua lava foi ia tala, ua lava foi ia upu, aua e le malaese tootoo ua muamua atu ma se tautalaga o taumafai atu nei. O Aana Alofi 4, o le aiga e tasi. E le toe mamanuina la e Tagoiaega sa ma faiga o mamalu ma paia o le itumalo. Malie. Ou te le toe tausuia foi se ula e faasoo aua le maualuga o le afio mai o le Afioga i le Taitaifono, faapea foi le maualuga o le Vaega Faaupufai. Ae tau lava ina saua i le va, leaga o alofaaga e molimoli, aua le afifio mai, tala mai o aao, maliu mai, ua outou tuutuu laau faamanuiti le ala, ona o fuafuaga e fia faalauiloa ia Aana Nu.4 e tusa o le fatu o le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai. Ua manino, ua uma ona fofola le fala, malo faafetai. Ae o le malaga ua toai nei Fogalefatu, o lea e afio mai ai le afioga ia Afamasaga Toelupe Pou Onesemo. Se i fai lava se tala, leaga o le tautua e faaauau, o le gafa lea soosoo. O Afamasaga Toelupe Pou Onesemo, o le suli taumanava Afamasaga Togitogi Uluau i Fasitootai. Toala faaautama, le afioga ia Afamasaga Maua Muamua. Tasi lea toa manumanu o le uluai fono faavae a Samoa. Malie. Soosoo mai pea, ulufale atu Afamasaga Maua le Lua, aua le nofoa o Aana Alofi, ia ae le i vaevaeina i numera 1, 2, 3, 4, pei lava ona saunoa le afioga ia Laauli. Ae a talatala atu i se isi itu, O le suli taumanava, leaga e faigata le afio o le Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, o le tapaau faasisina, le Afioga ia Toleafoa. Atoa le taulagi i le tama lea, tulou le suafa. O le oo mai i le aso lenei, e pei lava ona o matou fai atu, o le tagata ma lona aiga, o le tagata ma lona nuu, lona faasinomaga. Faapea lea, Laauli, tapa fua le suafa e le o se tuli ua vale. Le maualuga o le Vaega Faaupufai, o le a se tautua le auau a famasaga o lo o punouai ai aua le Vaega Faaupufai, ia, lalafo i nuu e leai ni tagata o i ai. A o le lagona o le aiga lenei, le afioga ia Moemoe o le Malo Tumua, le afioga ia Fuimaono, Afamasaga Togotogiuluau, Aiono ma Toleafoa ma lo matou nofonofo atu, ia aoga Afamasaga, sona finagalo e lalago i se tofa i lau Afioga i le Taitai, faapea le Vaega Faaupufai. Ona faapea lea, o lea o le a taumafai atu. Tau lava ina faitau ai mu ma vea, o le faatamalii lea a le Vaega Faaupufai. Faafetai faaaloalo, faafetai le faatupu. Ia, lea ua fou atu le amoamasa, ua tatou o lava i le mea ua tatou i ai, soifua ma ola i lenei vaitau. Faafetai. 5. Ia, o le sua talisua, o le manufata ua faafaigofie ona feaveai e $500. Faafetai. O le sii ma tuu o le toga a le taulagi, sa tofa i falealii ae sa tanu foi i maota e afifio ai Afamasaga Togotogiuluau ma Toleafoa. Ua tatala i le aso le auafa mau e tofa ai le Vaega Faaupufai. Faafetai. Sao, sao faalalelei. Faafetai le faaaloalo, faafetai le faatupu, faafetai le faatamalii. O le pasese lea o le Vaega Faaupufai e $2,000. Faafetai. O moomooga o Afamasaga Togotogiuluau ma Toleafoa. Afamasaga, e ui lava e le o Aana Alofi Nu.4, lea e te ositaulaga ai, a ia manuia ou faiva. Laauli, malo tautai, malo toa. E i ai le talitonuga e pei ona ou fai atu, se a ou vaavaai atu i le afifio mai ma tala mai aao, o ou aiga uma outou. E le umi foi la ona tautala tago i aega, i te i ua faapea ua faapito ia Afamasaga ae ou le tilotilo atu i se isi itu. Ui o lea, o le tatalo lava ia, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, mau le toovae i le Atua, e manuia ai faiva o lo o loloma nei. Faafetai. Maua le tofa i lau Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai, maua se finagalo o sui tauva uma o le tatou Vaega Faaupufai. Ia manuia le mafutaga. O lona lua o se tautalaga, ia le mea lea na fai atu ai, ua ta le iloa po o ai o le a ta alu atu i ai, a o ai o le a ta nofonofo ai. Ia. E i ai si ou tina o lo o faapena ona outou mafuta. E au le iga i lau a tina. Ioe. Tonuu, Moli, o se alo e faasino ia Niumagumagu, a o le paega lea e tautala atu ma le fetalaiga ia Leitu, talofa e! Malo, leaga a e tulai mai i lou itumalo, e fiafia foi Fasitootai, leaga o oe o le tama fanau a Fasitootai. O lou lea faasinomaga. A e faipule i lou atunuu, ua faipule atu ai foi ma le paega lea. Ioe. Ia aua e te popole, e te tulai mai o, ia lea foi o le a ou manumalo atu i inei. Faapea lea, ia, o le $500 lea. Tuu i lau ato, leaga o lea e faasolo le malaga a le Vaega Faaupufai. Manuia ou faiva, manuia le Vaega Faaupufai, ia manuia le mafutaga ma le faaaloalo. Malo fetalai. Ia, malo le onosai. Ia, aumai se pati mo le alii, faamolemole. Ia, talitonu ua vela le fala. Ah, yes, the channel. Ia, o ou sa ma ou faiga, ia o le a le oo i ai se leo, leaga e faigata, o lea ua uma ona saunoa ma fetalai nisi o tootoo o le aso. Ia, ne i taumakeleke le tulai atu, ioe, ae o le afio mai o le Afioga i le faletua malolo manumalo, ia ma o matou savalivali mai, e molimoli atu se meaalofa faatauvaa. Pe ili pe laufalevao, ia tau lava ina ia faitau ane ai mu ma vee i le faigamea. O lau Afioga, se leaga, aumai se isi mic. Ua leva lava e le faasino. Ia, lau Afioga Laauli, ia o mea lava e faapena ona fai. Ia, o le sootaga mo le tou silafia, e vave lava. O tuaa o matou matua, o le Afioga ia Tuigamala Monotaga, na faaipoipo atu ma fia i le teine aulelei o le ua Sami mai Safotu Smith. Ia, o le matou sootaga lena, o le alii le la, o lona faaiu, o Smith. O Smith ma Smith, o le auso. Ia o le sootaga lena, fai ifo e oe. Ia, lau Afioga, ia alo mai o le a matou taumafai atu. O matou tatou aiga i Vailuutai, ia, lau Afioga, ia, o lau teutusi lea, $2,000, fesoasoani fai meaalofa atu ai, aua le faamoemoe o le tatou aiga. Faafetai le agalelei, faafetai le faaaloalo. Oi, e faasao atu faamolemole, $3,000. $3,000. Ia, o le paia ma le mamalu o le faigamalaga, talofa e, ia, o le tou teutusi lea, $2,000. Faafetai. Faafetai le maau. Ia, o le sui faaolioli o si o matou itumalo nei, Aana Numera 4, Afamasaga Leone, Mati ma Same. O lau teutusi lea, $500. Faafetai. Ia, o lau Afioga Leilua, ia leaga e faigata, ua leva ona lua mafuta ma le Afioga i le faletua i le tauasuina foi o le vai o le ipu i le ola i Sagone, i le motu tele i Salafai, lau teutusi lea $500. Faafetai. Faafetai le teu faatupu. Faafetai le faaaloalo. Ia, ua uma a matou upu. Ia manuia tele le alo atu o le tatou aiga aua le faamoemoe. Faamanuia le Atua i lau Afioga i le Taitai, mamalu ma le paia o le faigamalaga, faamanuia i le susuga i faafeagaiga, ia aemaise o le malu nei, matou ola, soifua. O lea ua seu i fanua le faalelegafulu aua oe le Falefitu, le Fale Fasitoo. Po ua pau foi le susuga, aua oe le Ulumoega o le Tumua. Ua e tiu lava i faaloaloga e teu ai tupu, leaga e te masani i le tausi tupu. Pei la ona i ai le aso i au tiuga, le faaaloalo, aemaise foi lou maau ma le musumusuia, ua leai se mea e mafai ona matou taui atu ai. E leai se vaipanoa o tua i i e le i oooo i ai ia lau faaaloalo. Ui o lea, e le tuumamaina foi e le Afioga i le Taitaifono, aemaise foi lo tatou aiga nei, aua e fai o faiva o pule, a o faiva foi o faaaloalo. Ona faapea lea, se o matou taumafai atu. O le a le mea ua maua, tau ina ia pine ai le aso ma le faamoemoe o le Afioga i le Taulagi lea. Ma le oo mai foi o le Afioga i le Taitaifono, ia, aemaise o le tatou aiga nei ona ua saa atu le ato a le faimea i le tatou anavatau. Se i amata sa matou tala i le ava lea sa alii taeao mai ai le itumalo. O le meaalofa a le Afioga i le Taitaifono ma le tatou aiga nei, e $1,000. Faafetai i lo outou faaaloalo, faafetai i lo outou faatupu. O le lafo lea o le toeaina lea sa ligaliga. Faafetai le Vagaga Fetalai. Mo le silafia, o Fetalaiava Palauli, o le tofa ia Fiu, o le pou o le malae i Vailoa, ae o le sui faaolioli foi, ia, o le tatou aiga nei, ia, mai le itumalo o Palauli Nu.2. Ona faapea lea o sa matou faamatalaga e faauma ai a matou upu. O lea ua taumafai atu le tatou vaega nei, le Afioga i le Taitaifono ma le lasilasi o sui faaolioli o le tatou aiga, ia aua se meaalofa mo le itumalo. O lo outou faatamalii, e $1,000. O le tofa a le itumalo, e $1,000. O le meaalofa a le tatou aiga mo le itumalo, e $3,000. A ao atoa, $5,000 le teutusi lea. Ia, o le meaalofa lea mai le Afioga i le Taitaifono, ia, mo le Afioga ia Afamasaga Smith, $1,000. $1,000. Mai le susuga i le Taitaifono Laaulialemalietoa mo Faamoe Tauloa Tiatia Silafua Masina 500 o lona aiga. Ia, o le isi meaalofa lea mai le Afioga lava i le Taitaifono, susuga i le Laauli a le Malietoa mo Faamoe Tauloa ma Sina e $500. Ia, o lea ua toe faaopoopo mai, $1,000. O le isi foi lea aiga o Laauli lea e faalolo mai. Laauli a le Malietoa, Polata Ivao Fetu ma le aiga o Polata Ivao Fetu. E $1,000. Ia, o le isi lenei meaalofa mai lava i le Afioga i le Taitaifono, ia, mo Polata Ivao Fetu ma le fanau, $1,000. E 500. E 500. Aiga Sa Saemua. O le meaalofa lenei mai le Afioga i le Fofoga Fetalai mo le aiga Sa Saemo, $500. O le meaalofa foi mai lava i le Afioga i le Fofoga Fetalai mo le susuga ia Papalii Masame, $500. O le isi tatou meaalofa lea mo aiga ma le taulagi ma le falefitu, taoao i ai le afioga ia Toelupe Onesemo e $500. Ia, o le aiga lea o Moefauouo, lea sa faaaloalo mai, mai Avao. Ia, o le meaalofa lea a le susuga ia Moefauouo, $300. Ia, o le a faaiu atu matou. Le $500 lea, o le lafo lea o le tootoo o le Falefitu ma le Fale Fasitoo. Ia, e toe momoli atu lava le faafetai, aemaise o matou tauaiga sa alolofa mai ma agalelei mai, o la outou pule ua outou faamatie ai matou, ia aemaise le afio atu o le Taitaifono nei ma sui faaolioli. Lea ua au lava lo outou maau palapalamalo. Momoli atu le agaga faafetai. E i ai la le tala lea ou te fia fai atua leaga o lea sa fetalai mai le tootoo. E i ai le tama lea na tuli atu i Palauli. O le tama lea, na alu atu i o, feiloai ma Mataafa ma Autagavaia, fesili ai Mataafa ma Autagavaia po o fea o le a alu i ai. Ae tali le tama, na alu atu e sue se mea e tupu ai. Tama lea, tausi lava e Safale le Taua, tu lona malo i Savaii. O lea, Sa Tuala, na foi le aiga Taulagi, le Falefitu ma le Fale Fasitoo, e te tausi tupu, e tausi tupu foi Palauli. O lo outou faamatie, e faamatie foi Palauli. O lenei aso, na o le Atua la e silasila mai i le tatou mafutaga, ia tatou ave lea i le Atua. O le matou tatalo, faamanuia le Atua i auauna totofi, susuga i faafeagaiga o lo o faapea ona outou feagai i totonu o le tatou nuu ma le itumalo. Maua le lauga Falefitu, maua le tofa i Tapaau ma Aiga, ia ae ola lenei itu. Maua se tofa i le Afioga i le Taitaifono nei, aemaise foi le Afioga i le Fofoga Fetalai, ia maua se malosi o sui faaolioli nei, ia aua le tapenaga se i faatini i le aso 29 lea ua toe o se aga. Ona faapea lea, a matou te le i tumuli, matou te valaau atu i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, se i toe faaiua le tatou faamoemoe i se tatou tatalo. Sa i ai foi se avanoa e fia avatu ai se manatu, ia aua le anavatau lea ma le faaaliga lea na aumai. Peitai, ou te talitonu ua vela le fala. O le agaga maualuga i lenei aso, e momoli atu le agaga faafetai tele i Laauli ma le Vaega Faaupufai. Ua ou filifilia o lenei afioaga tapuvae tasi i ai le itumalo, o la outou pule lea. Ua liliu foi ala o le lupe aua tulaga o faaaloaloga, leaga e te masani e tausi tupu, e te tausi tamalii foi. Ua fai Palauli ma fofoga o le aiga faatuatua ia le Atua Samoa ua tasi, ia matou auai foi i le faamoemoe. Faamanuia le Atua i le taumafai. E i ai le matou miti lea e fia tau atu Laauli. Afai e tulai mai le Vaega Faaupufai, ia lua ni nofoa o le itumalo Aana Alofi Nu.4. Ia o le matou tala lea, ae o le a taumafai ia tulai atu le sui. Ia ma le faaaloalo, manuia le Soofaatasi ua ao aana fa ave se pati e viia le Atua ua tau i manu le fola gafala na tofa i le Atua le tu mai o le Laauli o le Malietoa ma le fai se i fale mea sa tatou maua ma outou silasila i ai i le aso lenei, viia le Alii, lea ua aumai avatu ia fale i fale o le Atua ma foi le viiga i le Atua. Laauli, o ananafi na fofola ai le fala ma fale faasoatai ma le paia o le Aiga Taulagi ma le Falefitu, e siitia ai e ua filifilia e fili mai le lagi. Afai o afamasaga, faatalofa le fetalaiga ia Tago ma Seve, ae ave le faamua ia Afamasaga. Afai foi o le la e fili mai le lagi, o le a faapena lava ona fai. A o le mea sili, ua fealofani Fasitooutai, aua o Fasitooutai ma Aana o le aiga. Ua maea le galuega a le tagata le Atua e faatauvaa, ia tuuina atu le viiga ia te oe. A ua matou valaau ia i luga o lau auauna ua e filifilia e fai ma taitai o le Vaega Faaupufai ma sui uma le Atua aua le faamoemoe o lenei aso. Le manuia o oe le Atua le Tama, seia e vaisausauina i latou ma polokalame uma e fuafua o lenei aso. Ia iu ai lenei aso ina ua po le viiga ia te oe, tumau lo matou faatauvaa. Faamanuia le itumalo, ona o oe Iesu, ua ala atu ai la matou tatalo. Alalaga faatasi le fanau a le Atua. Amene ma amene.